kurason. No ta por nada ku Boneiru i Antia ta sostené e radio fiel. Bos di Boneiru pa grandi i chikitu, e radio ki semper ta bon. E radio aki semper, semper ta bon, 94.7. Bon tardi, bon siman. Awe nos ta pará na diesun di aprel 2022 i ta un plaser pa awe mi informá abo tur loke ta trata notisia deportivo. Ami, Marvin Martina, te un bia mas pa abo ku ta klabá na bo 94.7 i esunnan ku ta sigui nos via di kanal di Telbo shete kuater, pa bo keda na altura na tur loke ta trata notisia deportivo. Manera mi a bisa foi den komensamentu di luna, e luna di aprel aki ta luna kaminda e hendenan spesial ta bai hasi aña, e hendenan bo sa ku meresé e trato shen por shento, e hendenan e hendenan bon, e hendenan dushi, e hendenan ku ku ta duna kalor na otro, e hendenan ku ta duna amor na otro, nan ta hasi aña den aprel. Pero nos no ta sigui e mensahe di portugues pasobra semper e ta trece cosnan cu ya ora cu no ta trata pa su banda ta asina. Pero como mi colega aki tras di control nos tin e portugues cu awe nos a pone riba trabao awe. Anto nos invitado lo ta na caminda ey. Nos ta manda un saludo un beki pa nos Personanan ku ta sigui nos via di Kanal shete kuater di Telve tambe nos 94.7 Bos di Boneiru. Nos ta bai habri awe ku un kansion, so awe ta djaluna, awe ta djaluna pa tur esnan ku ta bai òf ku a kome bonchi kaba, bon apetit, esnan ku ta bai kome, bon probecho. Nos ta ban habri ku un kansion di Monica Moachea, Ban bòltu e lugá, awe nos ta ban bòltu e lugá pasobra Nos ta den e temporada, nos ta den porta di Dia di Rincon. Saludo pa Norma ku pa Lupe tambe. Saludo pa Norma ku Lupe. Norma, tur kos bon pa bo. Bon siman, hopi sunchi. I su mama Lupe. I su mama tambe Lupe ku ta sintonisa nos tur dia di nobo na 94.7. Ban p'e kansion, Monica Moachea, Bòlta e Lugá. Lo pinga. E motibu di kon a skohe e kantiga aki ta e mensahe ke ta duna na e pueblo, e komunidat aki. Ho mi pueblo, di kurason mi ta suplika bo, no pèrdè speransa. Nos tin ku move ku amor, nos ta logr'é. Nan un tiki dje pies mas. E koi ta ègt hopi bon kantiga di moche. Ban bòlte. Name, name tiki, name tiki. bunita ruta di e isla. Esei ta e mensahe di Monica Moachea. I nos ta bai pasa mesora na nos salu e ku nos tin ku manda saludo p'e. Ta Renny, saludo ta bai pa Renny, Wotty, Erika, anto tambe Crusita. Crusita. Crusti, no, nos no ta bisa mako pa trese abo ta mako e kome bo ke. No. Ta un nomber di cariño mi quier pone. Yam'é No pidi nada. Yam'é Crusita amor. Crusita. Crusita pues. Un saludo ta bai pa Crusita. Ah no, eigenlijk mi por cuminsa, o sea, e nan cu ta tene nos aki dia 14 ami ta haci aña. Anto, si, dia 14 mi ta haci aña, anto nos ta ban wak cua ta e e televidente oyentenan ta bisa no. No, laga e manda nan, so tin un mesa grandi ki nan ta di schuif e mic nan tiki mas abou pa nos pone e bolo, dus dia 14 mi t'ey. Tur kos ta welkom. So e dia lo bai tin informacion deportivo, pero ta bai tin un fiesta su tras tambe. Ke men live den studio aki nan comiendo bolo, pisca, dunando deporte aki banda nan. Aya banda nos ta bebe dos tres. Esey ta bira un kos nobo. Si, nos ta sigui tambe. Nos ta sigui tambe. Ah, si? Ah no, mi ta sa dje regla ei. Come cu mond, bo tin un cana ke mond capi tambe? Tur caminda. Ok. Nos ke manda un saludo tambe pa e muchanan di Rincon. Ai, un saludo pa Josefat, un saludo pa Lisandro, Micheli, Shalimar, Nelson, Jerome. Un saludo pa tur e coleganan tambe di FKPD aya na ATV Rincon cu ta duna guia profesional na nos hobennan. Y tambe un saludo ta bay pa na mi dis check aki nan Sheril cu tambe a cumpli aña siman pasa y tambe eso si con mi por perde yu ki su nomber echt mi a lubida su nomber entonces el a bisa mi cu ora manda su saludo no ate Lucille. Un saludo, Lucille. Aha, nos ta manda. Bo tin sigur ta kua Lucille? Pasobra tin dos Lucille. Tin un Lucille Piqueri enton tin Lucille Soliana. Ok, un saludo pa Lucille Piqueri di parti Portugues, Feliciano. Anto nos ta desea bo tur, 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 tur kos bon pa e dia di awe. I nos ta bai pasa pa mesora pa e notisianan di Siman pasá pa loke ta trata futbòl aki na Boneiru, nos tabata tin dos wega ku a tuma lugá aya na vèlt òf stadion di Rincon di Antonio Trinidad. Djabièrnè último, ocho di aprel 2022, partido number 11 bálido di kampionato regular di FFB i tambe FWNB a bai entre Real Rincon i Estrella. Un partido ku a mira un total di dos gol. Den e promé mitar, Estrella ku no a bini pa basilá ta habri e markador trempan na di shete minüt ku gol di D'Angelo Damascus. Na 30 minüt, Estrellas ta risibí un pinalti i ta Sigrel Burnett ta kobra esaki i ta hasi e partido 2-0. Dos pa nada ta e score cu e partido ta bay sosega cune. Den e di dos mitar ambos ekipo formando atake y Real Rincon ta buscando e gol pa corta e ventaha pero sin resultado. Score final 2-0 na fabor di Estrella. E refi cu a dirigi e partido ta Cassius Coffie y un danki n'e fanaticadanan cu a paga pa mira e partido cual ta 286 adulto, 94 mucha, 60 plus, 53 y un total di 433 fanaticada cu a bishita Stadion Rincon Antonio Trinidad. Djadumingo ultimo fecha 10 di aprel, 2022 partido number 12 balido di kampionato regular di FFB i FWNB a bai entre Uruguay i ATC. Un partido ku a mira un total di dos gol. Den e promé mitar e partido a kuminsá basta balansá, pero no a konosé gol. Sero sero ta e skor ku e partido a bai sosegá kuné i den e di dos mitar ámbos ekipo ta purbando i preshonando i ta ATC ta habri e markador na di 50 minüt ku gol di Gloriendrick Anthony. Na di 70 minüt. Jurfer Clara di Uruguay ta logra empatá e partido unu unu. Skor unu unu. E rèfi ku a dirigí e partido ta Arthur Josepa. Un danki na e fanatikadanan ku a paga pa mira e partido, kual ta 71 adulto, 13 mucha, 16 60 plus, un total di 100 persona. Nos televidentenan por mira tambe riba nos plataforma kaminda nos por demostrá bo e potrètnan ku nos a logra pa abo ku ta sintonisá nos via di kanal 74 Telbo por mira tambe tur e trabounan ku Bos di Boneiru ta bin ta hasi pa asina tene abo na altura di tur loke ta trata e parti di futbòl. I nos ta bai pa e lista tambe kaminda nos por mira kua ta e partidonan ku a bai ariba. Nos ta mira Vitesse na promé, dos Atletico Flamingo, tres Real Rincon, kuater Young Boys, sinku Estrella, seis Uruguay, shete ATC, ocho, Vespo, nuebe, Arriba Peru, number dies, Juventus. Y esey ta e score pa loke ta trata e weganan di futbol aki na Boneiru. Y nos ta pasa mesora tambe pa noticianan local y internacional. Nos ta mira ku tantu Bertnus Hoeklema komo tambe tékniko Guus Hiddink lo ta di regreso den nos selekshon nashonal di futbòl. Esaki ta pa Kòrsou. Esaki ku bista riba nos próksimo komprenshonnan den National League na luna di yüni binidero. Tres empate i seis gol anotá ayera den promé divishon di FFK pa loke ta e tres weganan ku a hunga. Aya na Kòrsou ayera djadumingu dies di aprel 2022 tabata e fecha riba kua promé divishon di futbòl FFK su temporada bálido pa aña 2021, 2022 a konosé tres diferente partido. Esaki tur e finalistanan a empatá, unda seis gol a keda anotá. Sitok kontra Undeba unu unu. Ekipo di Sitok i Undeba a parti punto, empatando un pa un den partido ku a hunga riba tereno di Stadion Rignald Jean Francisca. Nos ta sigui akinan tambe ku mas notisia. Selekshon femenino senior ta pèrdè kuater pa nada kontra Costa Rica djasabra último hungadó na kas. Asina ke e partido a bai kas selekshon femenino senior di futbòl lokal. Tambe nos ta mira e akshon durante wega entre Kòrsou i Costa Rica. Selekshon a bai pa kuater pa nada. Nuebe diferente rèkòrt nashonal nobo den atletismo lokal. Javen Jeron Tile a tuma tres na su enkargo. Durante di e fin di siman ku ta tras di lomba, riba dianan djabièrnè ocho di aprel i djasabra nuebe di aprel 2022, e ekipo di atletismo lokal The Eagles huntu ku Curaçao Atletiek Bond, CAB, a organisá un kompetensia di atletismo. Sa hóbennan atletismo maskulino kla pa nan kareda. Esaki a resultá un eksitoso unda ku un kantidat di 192 atleta a kompetí den diferente evento. Entre nan inkluso tabatin tres ruman ku tabata bishitá Kòrsou for di Bèlgika, tabata kompetensia den karedanan di distansha kòrtiku i largu. Hurdles ku bala, tira ku bala di heru i sper. Club The Eagles i CAB ta gradisí tur e boluntarionan ku a yuda pa asina e kompetensianan aki kana sublime. Durante e evento aki tabatin nuebe diferente rèkòrt nashonal ku a wòrdu kibrá, unda esnan ku tabatin e logronan aki tabata den kategoria un nuebe tabata Aleisha Serafina di Sparta, den kategoria U diesun, Javen Geron di Tile The Eagles a sòru pa tres diferente rèkòrt nashonal nobo. di kual dos di nan tabata su propio rèkòrtnan pa loke ta trata U13. Sarifa Defaira Fernandez, TNR, a pone dos diferente rèkòrt nobo, miéntras ku den U15 atleta ZSA, ZSA Frans, TNR, Shurivienska Koster, TGR, Raminch Laker, TJR tabata esnan kende a sòru pa e rèkòrtnan nashonal nobo. Tambe nos tin mas deporte kinan pa loke ta trata bokseo organisá pa Cura Box, eksitoso kurso pa instruktornan di bokseo. Djabièrnè último tabata e último fecha di un eksitoso kurso pa instruktornan di bokseo riba nos isla. Tabata kurso ku a konta ku un kantidat di partisipashon di kursistanan den representashon di dies diferente gym riba nos isla. Tambe nos tin Piratanan a firma tres den un tiru. Jurickson Profas ku Grand Slam pa Padres ayera. Tambe nos tin Denverick y Martinez, Faisal Girigorio pa Royal Scorpions. Diferente mucha di nos ku gol den exterior. Nos tin ekinan diferente di nos muchanan ku ta parti di e kompetensianan di futbòl den eksterior a anotá durante di fin di siman ku a pasa. Esaki ta entre otro Hulanda, Portugal, Chipre i Repúblika Cheko. Diferente di esakinan tabata klave inkluso pa nan respektivo ekiponan por a logra punto. Nos tin di Kenji Gore. Tambe Regino Cicilia, Rangelo Yanga, Rangelo Yanga kende ta atakante di Apelon Limassol di e prome divishon di futbòl na Chipre, a anotá na di 77 minüt di wega ora ku e partido entre su ekipo i e ekipo di AEK Lamanka tabata empatá dos dos. Nos tin Riley Ignacio, e hòmber di gol di AFC den e di dos divishon di futbòl na Tera Friu. Riley Ignacio un bia mas a anotá pa su ekipo i esaki tabata den kousa pèrdí. Den wega ku nan a pèrdè 3-2 kontra HHC. Riley su gol tabata den pitu na minüt di 90 plus un. Ora ku nan tabata atras di 3-1 i asina a pone e skor final 3-2 despues ku e promé mitar ta transkurí sin a konosé anotashon. Nos tin Premier League, Man City ta parti ta parti punto ku Liverpool. Luuk de Jong ku gol den pitu kontra Levante i Real Madrid ta gana Getafe. Messi ku hat-trick di asistensia i Neymar a anotá tres gol. Gio Reyna for di akshon pasobra di temporada pasobra temporada Gio Reyna for di akshon pasobra temporada Cristiano Ronaldo ta wòrdu investigá pa polis Cristiano Ronaldo ta wòrdu investigá pa polis laga nos wak e informashon ku nos ta haña. E polis di Merseyside ta investigando un video pa saca afo si e delantero estrea estelar di e ekipo di Manchester United Cristiano Ronaldo a comete un insulto unda cu el a dal un fanatico na su man pa laga su telefon celular cay kibra despues di e wega di djasabra ultimo unda cu su ekipo a perde na un score di uno nada contra di ekipo di Everton FC. Un video a wòrdu publiká riba retnan sosial di Cristiano Ronaldo a zwai su man na flur miéntras ku e ta kanando ta baha for di e tereno di Goodison Park. Segun testigunan a duna di konosé ku Ronaldo, mihó konosí komo CR7, a dal e fanátiko na su man pa asina laga e fanátiko su telefòn kai kibra. E delantero estelar di e ekipo di Manchester United, Cristiano Ronaldo, a publiká riba su Instagram pidi yudansa pa e insidente. Nunka ta fásil pa dil ku e emoshonnan den momentu difísil, mesun kos ku esun ku nos ta enfrentando. I esei ta un dje notisia basta wow. Cristiano Ronaldo ta wòrdu investigá na polis. Ya, mientras tanto nos ta sigui ku Lucas Giolito a keda pone riba lista di hungadónan leshoná. Tambe nos ta sigui kinan ku Hiddink di regreso na kabes di selekshon di Kòrsou. Costa Rica demasiado fuerte pa Kòrsou kuater pa nada. Jurickson Profas ku Grand Slam kontra Arizona. Entrenadónan di bokseo a partisipá na kurso. Nuebe rèkòrt nashonal durante kompetensia di atletismo. Nos ta bai Tambe empate tras di empate di e prome divishon di FFK. Track Race tambe ta bek ta regresa riba 30 di aprel na Ronde Klip. Esei ta loke ta trata deportenan di motor, auto, aya na Kòrsou. SBAB ta gana sòp SOAB 17-7 den torneo di Hope. Y esaki ta e noticianan cu nos ta tin of cu nos tin pa awe. Of si mi tin of mi ya mi a cabi pasa nan des mi ta tin. Anto tambe nos ke participa mesora 13 di april awor. Young Boys kontra Arriba Peru ochor na stadion di Rincon Antonio Trinidad. Wak si bo parece for di bo telefon un comunicado di ska. Un comunicado laga nos dis wak riba sistema kinan. Nos tin un comunicado cu a drenta, na mi dis check. Nos ta bai pa e comunicado. Sportvereniging Vespo, Kaya Luis Pourier 1, Kralendijk, Boneiru, Comunicado pa prensa. Djasabra ultimo, 9 di april 2022, e candelanan di Rincon subcampeon di Boneiru. No, dus m'a kabi haña esaki awor aki. Na mi dis pas'é numa un ratu. Djasabra ultimo 9 di aprel 2022 e kandelanan di Rincon subkampion di Boneiru versus Vespo a rekordá ku 63 aña pasá e klup aki a wòrdu fundá. Na okashon di e selebrashon aki SV Vespo a hasi uso di e oportunidat tambe pa presentá nan uniformnan nobo pa e temporada aki. Despues presidente di SV Vespo SR. Señor Edison Frans a yama tur hende bon biní i felisitá tur presente ku e 63 aña di eksistensia di SV Vespo. Pader Santiago Malagon a bendishoná e uniformnan nobo aki. Despues di presidente señor Marlon Manuela na nòmber di web NV. ku ta sponsor prinsipal di SV Vespo a felisitá tur presente ku e okashon speshal aki. Señor Manuela durante último aña nan di SV Vespo ta profilá hopi positivo i no ta Por nada web ta keda kere den Vespo. No ta solamente presentashon riba tereno ta konta pero tambe loke ta mira bek komo organisashon. Señor Manuela a klausurá su diskurso bisando e bataya t'ei i mirando e resultado di ultimo weganan e kampionato aki lo ta unu fásil. Pero sigui fight y no baha cabes. Ban pa campeon pa campeon paso boso por. Semper demostra cu boso ta carga e uniform cu Web NV den pecho dignamente. A gradici dos sponsor cu no por tabata presente djasabra ultimo, pero cu ta kere y sostene Vespo caminda cu mester. Ta trata aki di Rainis Engineers di Bernoules Ranis y tambe Pavo Real di Daniel Christian. Despues di esaki e director tecnico di SV Vespo señor Fitz Gerald Cicilia a hiba palabra. El a menshoná ku e meta prinsipal di Vespo e aña aki ta pa bira kampion di Boneiru. El a gradisí tambe Novo Sport Caribbean ku a yuda hasi e diseño di e unifòrm. Loke ta úniko na e unifòrm aki ta e chubato ku tin riba e unifòrm. Pa esnan ku no sa, historia di Vespo ta indifiká su mes ku e chubato, paso hungadónan di Vespo semper tabata koredó di kabritu i tabata bai manda kabritu den Washington i Slagbaai. Na 2007, ora Vespo a bira kampion, a bai ku un chubato stadion i e aña aki nos ta bolbe bai ku un chubatu pero un tiki mas grandi. El a terminá ku palabra palabranan di felisitashon pa ku Vespo su 63 aniversario i tambe ku e bunita unifòrm òf unifòrmnan. Presidente a hasi entrega di e unifòrmnan. Representante di web NV i tambe unu representante di Ranis Engineers. E por ultimo a presenta i yama bon bini na tur e miembronan nobo, sigui pa un brindis pa clausura e anochi special aki pa Vespo. Esaki tabata e comunicado prensa di Vespo. Y tambe nos ta bay pa mas informacion. Nee, no. Mi sistema no ta duna mi esaki. Ok, via di, ja. Ok, tambe nos tin un di comunicado di BJCS. A cera e periodo cu uh, te cu Pascu di Resurreccion cu un torneo. Manera a ser anuncia caba dos siman pasa, a start cu e torneo di ajedrez den dos grupo. Un di enseñansa primario y esun di enseñansa avansa. E ranking final den enseñansa primario ta prome lugar Andrian Fernandez di 6 punto ganador, Derek Boyen di 5 punto segundo puesto, Daniel Fernandez 3 punto tercer puesto, Zion Ducan 3 punto, Samuel Gomez 2 punto, Geronimo, Geronimo Lont 1 punto, uh, Ducan 1 punto. Daniel a gana Zion door di esey, el a sali na di 3 lugar. Den e categoria di enseñansa avansa, nos a keda cu e siguiente resultado final. Christian Smeets, 4 punto cu a sali ganador. Ralph Salimin, 4 punto, se a sali di segundo puesto. Tamaris Piqueur, 1 punto, tercer lugar. Santiago Lont, 1 punto. Y djabierne ultimo nos lo entrega e premionan. Tamaris Piqueur a saca un diferente portret cu nos a manda pa asina abo cu ta sigui nos via di Canal 74 Telbo por mira esaki tambe y riba nos Facebook page y YouTube. Nos ta mira aki deporte cu lo ta basta gusta cerca nos hobennan, nos muchanan, pa loke ta trata enseñansa avansa y tambe enseñansa primario. Esaki ta e grupo caminda bo por mira e ganadornan pa loke ta trata e wega di ajedrez. Y nos tin den studio un poco laat, pero e si. Nos tin Tio Eddie. Tio Eddie, bon tardi, bon siman. Bon tardi, bon siman, na tur hende. Sigur siman aki awor bon siman special pa cada hende. Cada hende disfruta di siman aki na e forma mas positivo cu abo ta sinti bo comodo cu. Ok. Awe nos tin of ku ja, un noticia caminda nos a mira caminda ta cristiano cu a wordo ja, ta bisa ki nan el a lanta un man. dal un di su fanátikonan anto telefòn a kibra. Komo ta mira esei? Bueno, cosa, de, de kosnan aki tin hopi kos ta pasa. Ora ku hungadónan den kua ramo di deporte den bas loke futbòl, ku nan tin fama, anto tin bia bo sa Nan karakter ta demostrá durante nan añanan i nan trayektoria. I e kristiano ke pa ami, ku konosé la ka Figueroa i Huevo ora ku el a nase den Manchester United na bin di Portugal hóben, hunga aina te na e momento aki e ta parti di Real Madrid tambe grandi. I mi tin ku bisa ku hopi bia hungadónan ta wòrdu provoká. Anto tin momento, tin caso ki manera nan ta splica tambe, por ta emocionalmente e tabata cosa paso bo bisa su ekipo perde, normal den tur wega ekipo por perde si, pero Cristiano ta hinca gol. Bo comprende? Ta esey ta su grandeza, ta esey haci'e grandi ke la gana masha hopi premio tambe, mer bion mereci, anto mi kere den e caso ki ami sigur Sin sa e detayesnan, pero pa ami mi ta bisa ku e kos aki ta un kos ku nan a provoká Cristiano ku Nelo. Mi no ta kere ku señor. Lo cual malesa no, ta un mucha autista. Ta pió, mi ke men. Pa un mucha tabata konta su telefon. No, Cristiano a hasi fout. El a hasi fout? Ah, ok. No, esai sigur, no, no, esai ta di kondená. Bo ta mira, ta p'esei mi ta bisa hopi biaha tambe bo mester haña informashon verídiko pa bo por komentá. Ami no ta hende ku gusta komentá, mi a komentá a base di e informashonnan ku mi a hebo, esun mi no ta sa di nan. Anto Feliciano a korigí mi en bèrdat ku ta un mucha outista, e ta, esai no tin palabra laga bisa pa korigí. Ey no, e ta e ta hopi di lamenta, hopi di lamenta, sigur sigur y mi ta kere si e wòrdu prueba bèrdat manera nos a mira aki tende ke mi ta kere e ta bai haña e ta bai haña basta straf, e ta bai haña basta sanshon. Mirando e mirando e mentalidat ku nos ta hiba awendia den 2022 hopi bia ya bo ta bo ta eksperensi'é tambe. Si mi sa ku un voorbeeld tio Eddie tin hopi sèn, ba dal den mi man mi telefòn kai kibra mi ta kobra bo schadevergoeding i mi por bisa bo tambe ku mi ta un hende autista anto sin ku bo sa esei ta daña nòmber dus dus ya laga nos ban spera ku esaki lo por No por ta e caso cu si e persona ta autista si of no, pero ban wak tambe por ta e cos a bay inconsciente cu el a dal na su man, pero ya, nan ta bisa tin video cu tur eseinan, dus ya mi por comprende un hende boy su nervio e ta No, esei ta cansa. berdad, esei ta splica tambe, pero mi no a tende e parti cu Feliciano bin cune y ami ta kere cu ya, si e cos aki worde prueba cu en berdad esei a sucede, Pa cu su falta di parti Cristiano Ronaldo mi ta kere ke ta bay haña un sancion hopi hopi grandi. No mi ke mende tur instancianan cu ta envolvi den e cos aki e ta bay un sancion basta grandi sigur sigur. Laga nos bini bek riba loke ta trata deporte futbol aki na Boneiru. Mi ta kere sa ke lo no tabata mucho contento pa loke ta trata e grupo di futbol Rincon, Estrella dos pa nada. Rincon a bai kas, si. Tabata ocho di aprel, Real Rincon kontra Estrella. Estrella gana dos gol i Rincon a bai kas. Manera nan a bin? No, no, nan a bai ku dos gol. Nan a bai ku bagashi tok. Pero en bèrdat manera bo ta bisa, ami ora mi a tende e kos mi a kere pas'é promé bo bisa e wega konosé dos gol, mi a maginá mi ku lo tabata un empate. Mi por a ferwagt un momento cu este no no pa desbarata ñoy nos a splica e cos ki bon cla caba adelanta pero tur ekipo ta crece tur ekipo ta crece y tur ekipo lo ke gana e miho ekipo cu nan encontra y de mi ta corda ora cu dos siman pasa segun mi cu bo bisa Barcelona mester a hunga contra Real Madrid anto mi ta bisa Barcelona ta den un racha mi no ta laga bisa favorecé e ekipo di di Barcelona, mi ta do Real Madrid, pero mi ta respetá nan si. I te hasta mi a bisa, ami lo tin gana pa Barcelona hunga su futbòl i e gana ku skor òf a lo ménos empatá ku Real Madrid. Pero hamas i nunka mi por a pensa ku Barcelona por a gana Real Madrid kuater nada. Dus ta kosnan ku ta pasa den futbòl, tur e tipo di kos mester ku asuntu di Ronaldo kosnan ei, nos mester skucha bon, sigui e kosnan ei bon i ami sigur ta gusta komentá ora un kos ta el a wòrdu. Plama tur caminda mira di tur angulo mi ta haciele cu mi por duna un un comentario riba dje cu ta constructivo. Mi no por duna un comentario riba un cos cu mi no conoce tur su detayesnan caminda y corectamente Feliciano a corigi mi awor a base di e parti di audiencia. Anto mi ta bisa no eigenlijk. Mi a bai riba e comentario mucho liye tambe, mester a sinta y scucha ki mas ta tin, mi no tabata sa. Mi ta sa mes kico e sucede ta aki mi a tende awor aki. Dus ainda bo ta haña trobe bo bin bek riba e asunto di Real Rincon cu Estrellas, tambe bo ta mira cu ekiponan ta crece y por ta mi ta kere cu e ekipo di Real Rincon bis'e no a usa tur su piesanan laga bisa principal, e lo a purba cu un Par di hungadónan laga bisa di banki, hóbennan tambe ku no a partisipá asina tantu ainda den e ku bisa e plantel ofisial, dus e promé plantel. Anto ainda mi ta kere sigur sigur te sai lo por tabata e motibu, pero si ainda kita for ku Estrellas tambe lo a hunga un bunita futbòl kaminda ku Nan a gana merecidamente y bunito. So gana ta gana. Sea que ta bunito a hunga fout hunga, esun cu gana te tres punto no ta conta y si bo gana bo ekipo campeon cu ta profila y cu ta bay hunga weganan internacional of ta preparando hunga weganan internacional mi ta kere ke ta un logro grandi pa e ekipo cu a gana nan, pero pa nan tambe pa nan haya un empuhe caminda bisa pa nos tin cos di drecha. Tin hopi kos di drecha. Djes tres di aprel awo Young Boys kontra Arriba Peru. Kon tin Eddy lo mira e dos partidonan aki? Bo sa e dos partidonan aki bo bisa kon bai bin Aruba Peru a biniendo tog e ta duna nan ta duna bon bataya nan ta duna bon bataya den e sentido aki mi ta kere ora nan Ami ta mira e partido e ta kasi pareu, pero ku kaminda ku mi ta duna tòg un edge riba, duna Young Boys tòg un edge riba e ekipo di Ariba Peru. Pasobra ya laga bisa nan animo ta haltu i kosnan e persenta kita for di parti di Ariba Peru tambe, pero si ami mester bisa un punto awor aki ku sigur Young Boys lo tin un edge riba e ekipo di Ariba Peru. Mi ta bisa ku nan lo bai gana Ariba Peru, Pero nan lo bai trata tur manera pa nan gana di ekipo di Ariba Peru, pasobra no lubida ta un ekipo ku ta na puesto number nuebe, anto nan ta na number kuater, mi ta kere nan por permiti nan perde ku e ekipo aki. Dus nos tin ku bai mira un wega hopi hopi bunita di ambos banda i ku mi ta duna Young Boys tok e echi riba nan. Ok, ma kabi komprondé awor aki ku mañan tin Vespo Flamingo, pero mi no a mira esei riba e lista nobo ku nos a risibí di nos Tin un kolega. kambio sí, e Pero siman aki tin un kambio. tin un kambio siman aki. Djabièrnè mi ke ta no tin wega, ta djaweps tin wega un kos. Djabièrnè ta bièrnè santu. Sí. Ok, na mi pasa Aló. lihe lihe riba of nos Aló. tin un persona na liña aki. Aló. Sí. Ok, na mi pasa lihe lihe mirando ku Sí. kuater di aprel nos a pone e mesun lista aki Sí. den e e diesnan ku tin, anto bo ta Kabes di mira mundu mi tin na liña. Kabes di mundu, kua esaki ta? Kabes di mundu. Oyente, felis atardi. Meneer Martina kon ta bai, Eddy kon bai, Wati. Aha. Da, da ku Wati, da ke kuerpos. Sabi kon Da ke kuerpos. Bo ta bayendo bon. Ok, Dios gracia. Bo ta mi ke duna un aporte den un bon siman. Siman tòg ku ta kòrtiku. Nos tin Bièrnè Santu den e siman aki i tambe nos tin dos dia Pasku den kuminsamentu di otro siman ku ta djaluna. Dos dia liber. Bon, bo no sali bisa ku ayer ekipo di mi bario, ATC, a bolbe empatá atrobe despues ku ekipo tabata dilanti atrobe pa dos wega konsekutivo ku ATC ta dilanti i nan a sabi di empatá unu unu. E ban di ATC a subi na di shete puesto riba e tabla di posishon. Ya un felicitacion di ATC mas ku klaro. Aya banda nan mester bisa tambe ku notisianan positivo tòg pa e fanatikonan di Barcelona manera mi mes ta ku den prensa praktikamente riba Facebook ta pone ku Barcelona yega na un akuerdo ku Lewandowski ku ta un di e goleadornan mas temibel ku tin a momentunan aki den futbòl na momento ku el a firma ku Barcelona pa tres aña saliendo for di e ekipo di Bayern Munich ya ku ta un un goleador ku meni tur hende sa ku Lewandowski ta un hòmber ku konosé gol e tin nanishi pa gol i si esaki ta manera nan a pone awor aki poko rato pasá ku el a yega na un akuerdo. Lo ta un boost enorme pa Barcelona. Luuk de Jong ayera na hinke homber aki nuebe minuut den wega, wega empatá na dos. Barcelona haña tres pinalte kontra. Tres pinalte kontra Barcelona, kaminda dos a drenta, un ekipo ta tapa. Barcelona ta gana tres pa dos di Levante i mantené nan mes na di dos lugá riba e race pa lokual ta trata Liga Spañó, Liga Santander, mas ku klaro. Pa lokual ta trata otro informashon deportivo, e Grand Slam tambe di Jurison Profar, ekipo di Padres, algu fenomenal. Den fin di siman tambe e kurasoleño ku ta Ozzie Albies a haña su renchi di kampion mundial di beisbòl di Grandes Ligas. Nos por a mira riba medionan sosial tambe. Algu fenomenal tambe. Ta poko hungadó por tin ku tin un renchi di Serie Mundial. Ta Ozzie Albies so tine komo kurasoleño. Hensley Meulens ku ta coach di bateo ora aki di Yankees tin tres renchi di Serie Mundial. Ozzie Albies tin uno y tambe nos tin tambe cu Kenley Jansen tambe tin e otro un tambe di Serie Mundial y e Curazoleño cu tabata hunga den ekipo di Marlins tambe tin un renchi di Serie Mundial ke men di tremendo. Pabien personan cu ta Atlanta mescos cu mi mes tambe cu Ozzie Albies cu un renchi di Serie Mundial mas cu claro. Bon, esakinan ta e aporte cu mi por duna tin e momentonan aki pa locual ta trata e parti esun di Cristiano Ronaldo mi a mirele. E ta un algo no bon, manera Feliciano bisa, e ta pone video, tin video tambe di dje, caminda na momento cu el a baha for di tereno, wega caba cu nan a perde, el a pasa y el a sak su man abou y klap e telefon celular di e fanatico aki y e telefon a kibra. Esaki ta un muestra di frustracion, ya, frustracion di parti di hungador aki, Cristiano Ronaldo. Kere no tin otro forma pa mir'el. Cristiano Ronaldo manera Eder bisa ta un homber gol y ora bo no por yuda bo ekipo manera Manchester United cu ta for di awor aki ta si tin awor aki paro di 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 e campeonato di e liga ingles nan ta for di Champions League nan ta di shete lugar riba e tabla di posicion y ta e prome cuaternan ta bay Champions League mas cu claro y e siman cu nos ta drenta aki tambe ta siman cu Barcelona ta enfrenta e ekipo di Frankfurt. Ya den Eurocopa algo tambe cu hopi lo ta sinta mira ya y Barcelona tin un racha tremendo cu Xavi. Barcelona no conoce derota e aña aki te ainda, diescinco wega sin perde. Diesun cu nan a gana ayera, diescinco wega sin perde, diesun victoria, cuatro empate. Ta algo tremendo pa locual ta trata Xavi cu ta e DT nobo di e ekipo di Barcelona. Bon shonnan te kina mi por a pone mi aporte, mi ta spera cu den e siman entrante lo mi yega studio pa nos por sinti un rato y nos por haci deporte nechi manera bosan ta hacié, bosan ta hacié campeon mundial. Un bon siman y te otro siman cu Dios ke. Watty, danki, un feliz siman pa bo tambe y nos ke pasa lihe lihe riba un entrevista, nos lo pasa riba entrevista? Mi no sa pasobra. Ok, si nos no logra awe mi ta kere ora nos lo priminti ku nos lo pas'é mañan tur entrevista ku nos kolega Renny lo ta tin ku Jairo Oliana aya na Spaña Madrid. I esaki ta lo bay bira tur kos pa awe i mesa mañan nos ta e atrobe ku informashon deportivo, un mensahe chikitu, lanta, sali bo kas, gloria bo kurpa i hasi loke bo tin ku hasi. No bira lomba pa nada i kòrda semper ku bo tin un futuro briante bo dilanti. Bon, pasa un felis atardi i te mañan ku Dios ke. Carniceria Latino pa e carninan mas dushi, mas sabroso di mundu ta e carninan cu bo ta cumpra na Carniceria Latino. Tur djasabra nan tin nan galiña cu nan ribsnan juicy juicy, liber di vet, liber di hormona. Pasa busca tur bo cosnan na Carniceria Latino. Rekinan ta bon surti bala bala na Carniceria Latino. New World Supermarket seka long Chung Chang Zeng e chines sin seng antriol pa riba antriol pa bou den stashi den montaña tur ta kumpra seka long paso long ta bende bon barata long ta bende bo mesa kamara ta bende porti bentana aluminium e ta bende tegels tambe e no lubida ku long ta bende tur midi di tayer. Pasa ka Long i lo keda kontentu. Long ta warda bo na kamin di bai Lagun. Long Chung Chang Seng, e chines sin seng. Ackerman Auto Supplies ku nan Hyundai, Mitsubishi tambe Ford. Mi ta rekomendá bo pasa wak modelnan nobo nobo ku a kabi yega di Hyundai, Mitsubishi tambe Ford. No lubidá ku e Ford Raptor tambe tin e kaya dominá i no papia mes di e Ford Ranger. Rònt Boneiru bo pasa, bo ta mira e nèchi pikòp aki Ranger. I Mitsubishi Eclipse ta un di e outonan mas elegante ora e pasa riba karetera di Boneiru, no papia mes di e Santa Fe di Hyundai pa bo keda ku fe, e Grand i dies, e Elantra, amo ta masha hopi model mes tin amo, hopi nechi model, e Tucson nobo nobo riba merkado, tur esaki di unda? Di Ackerman Auto Supplies. JC Herrera ku su Amstel, ku su Heinekens, ku su Vitamal, ku su Malta Amstel, ku su awa San Pellegrino, ku su juice Everfresh, ku su ponche Bonaire, ku su seta di oro, tur esakinan ta di JC Herrera. No lubida riba Amstel Bright i tambe Climax! I no lubida tambe ku JC Herrera ta ofresé bo tambe su, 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 Zulia! JC Herrera na kaminda Amsterdam. Napa Autoparts, tur piesa pa tur auto, spark plug, platina condenser, bearing, pump di as, Napa ta keda Napa. Ora bo tin mester piesa pa auto, ta na Napa bo mester ta. Bo mester oil filter, fuel filter, water filter, air filter, tur esakinan bo ta haña na Napa Autoparts. No lubida ku Napa Autoparts tin tayer tambe na stock, nan tin bateria, nan ta traha slang hidrolico y nan ta representante di e tremendo zeta ku yama Valvoline. Na unda bo ta hañ'e? Na Napa, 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 Napa Auto Parts. Special Security Services, Seguridat di bo kas, seguridat di bo servicio, un por aki den man di ken ku ta. Mi ta rekomendá bo Special Security Services mas ku klaro. Special Security Services. I no lubidá ku nan tin un kòntròlekamer tambe ku nan ta inspekshoná tur e kamaranan ku ta den diferente parti Boneiru instalá. P'esei ta Special Security Services ku bini der sa kabes nada por bai robes. Loteria Spavo Real kaminda semper bai bo ta un ganador. Loteria Spavo Real ruman. Bo tin pensa di purba suerte awe? Masha dia krus ta bou, mi ta rekomendá bo Loteria Spavo Real. Bo sa ku awor aki na playa bo por swipe tambe na e hoofdkantoor di Loteria Spavo Real. Dies kantoor di numer rònt Boneiru i ku e mesun amabilidat, ku e mesun smak, ku e mesun amor a trata bo na Loteria Spavo Real. Suerte pa awe! Na nòmber di Loteria Spavo Real. I Pòmp Stashon Rincon pa bo ta en trankil, Pòmp Stashon Rincon, gasolin, gasoil, bòt di gas chikitu, tur esaki na Pòmp Stashon Rincon. No lubidá tambe ku tin zeta pa motor, tantu di gasolin komo di gasoil. Pòmp Stashon Rincon, pa bo ta en super trankil, ta na Pòmp Stashon Rincon bo mester ta. Fábrika di blòki Valentina, blòki pa blòki tur blòki ta blòki. Blòki kuater, blòki seis, blòki ocho, nos ta papia di fábrika di blòki Valentina. Kabesia pa pilar, banki beton, mesi beton, balustrada, tur esaki di fábrika di blòki Valentina. Tin Clementina, tin Martina, Paulina, pero kuidou pa bon brua pèrdè plaka, pasobra e fun ku ta bende blòki ta esun ku e bei Valentina, e bei di blòki. Punta Blanco Chicken Farm, e un mas tierno, mas dushi di mundu, lo nan ku bo ta kumpra na Punta Blanco Chicken Farm. Mucha skolnan me a laga sa ku webunan di win ta dushi, pero mas ku klaro si esnan di Punta Blanco Chicken Farm. Buska nan den tur bon tienda, den tur bon supermerkado aki na Boneiru. Mas ku klaro, no lubida ku nan tin tera pa mata tambe nan di Punta Blanco Chicken Farm. Kwiter pa tur heavy equipment na kwiter bo mester ta. Bo tin mester un loader, bo mester un bobcat, bo mester excavator, bo mester dump truck, tur esaki kwiter, kwiter, kwiter. Nan tin porta y ventana aluminium tambe. E stock di mas grandi na Boneiru aki nan di porta y ventana aluminium ta na kwiter bo mester ta. Kwiter ruman nan ta warda bo, claro, na Kaya Corona pega cu Tung Fong Store. I Tung Fong Store bo mester bo mester algu pa bo bisti nechi, mi ta rekomendá bo Tung Fong Store. Bo mester un perfume, Tung Fong Store. Bo mester kos pa bo hasi bo kas bunita, Tung Fong Store mas ku klaro. No lubidá ku Tung Fong Store tin paña tambe. Nan tin jeans, nan tin blusa, nan tin tambe tur kos ku bo ta pensa di un tremendo negoshi mester tin, bo ta haña na Tung Fong Store. Nan tin mashin di kose. Oh, masha hopi kos mes nan tin na Tung Fong Store. Seka Lisa bo mester ta. Oficina numero nos trea, Ingrid ku Ruth, bo mester sa oficina numero nos trea mas ku klaro. Nos trea, ora bo yega Boneiru, bo no por keda sin dal of purba bo suerte den e oficina di numero nos trea. Bo mester sa, nan tin dies kantor di numero rond Boneiru, nan tin nan hoofdkantoor situa na. Playa, tur esaki no strea ruman. Bo ke gana number? Kumpra bo number na No Strea. Mas ku klaro, nan ta warda bo. Flamingo Party Rental pa stoel, mesa, paña mesa, tent, shaving, dish, tayoba, stack, grill, tur kos pa bo fiesta. Flamingo Party Rental. Bo a kasa dos, tres bia kos un bai bon, bo tin pensa e kasa atrobe? Flamingo Party Rental. Devorsio dal aden, bo ke invita hendenan bin tuma noti divorsio? Flamingo Party Rentals. Bo tin yu ta hasi nan primera Santa Comunion? Flamingo Party Rental. Aba mira Sara, ame mira Abraham, fiesta tin? Flamingo Party Rental. Flamingo Party Rentals. Nan ta warda bo na kaya AA Emerenciana number 36. Kria bon pa tur kuminda pa bestia, kachó, pushi, kabai, kabritu, karné, baka, toro. I tambe nan tin kuminda tambe pa gans, patu, powis, tur na Kria Bon. No lubida nan ta keda kaminda bai ya tubako i Kria Bon tin hopi kuminda pa bestia ka kabi yega na Kria Bon. I tambe Constant BV, nos amiguita Liseta Saragoza huntu ku Patun Saragoza, bo mester un wc bon, un wc ku no ta gasta hopi awa, mi ta rekomenda bo e wcnan ku nan ta bende na Constant BV. E wc usa un sistema ku ta traha airu vacuum, ora bo flush asi e ta hala e shushi bai kuné, un tiki awa ta basha i esei ta pone ku bo ta gasta ménos awa. No olbida ku nan tin tambe e veneno ku ta mata tur onkruid tambe. Constant BV ku nan telefon shete ochenta, sero sero sinku i bo por swipe tambe na Constant BV. Kas di Musika Boneriano, bo tin un yu, bo tin un nietu, e tin seis aña, e mucha, bo mes sa, e ta hopi aktivo, anto bo ke pa ta un poko mas trankil, bo ta hinka den e parti di drum di Kas di Musika Boneriano i nan ta siña mucha toka drum, anto kisas despues e ta toka drum den mes un grupo aki di Kas di Musika Boneriano. Kas di Musika Boneriano pa bo yu siña toka drum. I malas yu nam sa eet, ai malas di lekkere pizza di bami en di roti, oh God zeg, oh di moxi moxi, ai ai ai, dushi mes ambo. Munda na mala Surinaamse eten, ya, mitar di diesdos nan ta kuminsá, bo por yama tambe i order bo bami, nasi i tambe bo roti, kabritu na fòrnu, nan tin tambe galiña na fòrnu, gestoofde geit, gestoofde kip, ya, shete ocho dos, diesinku ochenta i seis ta number di telefòn, yama Mala Surinaamse Eten, djabièrnè, djasabra i djadumingu. I Union Mini Market. Na ricibi fruta y berdura fresco ayer me pasa tardi, pero aki ta cantidad di fruta y berdura fresco a caba yega na Union Mini Marca cerca Patricia bo mester ta cu su crew na Caya Emerenciana caminda cu bo ta cumpra bo fruta y berdura fresco fresco, patilla, mango, milon, na ricibi tambe anasa tambe, esu si e mandarina di papia mesa dushi mesua dushi, Union Mini Market. Bonella Grill di nos amigo Mike, bo mes sa, bo ke come dushi, bo come sabroso, mira ki ambo, ba cansi come pan den oranan di atardi, bo ke come un bon pork chop, bo ke come un bon lomito, mira ke mi ta recomenda bo, bo mes sa, nos amigo Mike, Mike ta tremendo den su cumindanan, masha dushi mes, e ta cushina mes, anto bo ya sa, bo ta come te chupa dede, ora ta trata di Mike cu su carni, cu su cumindanan suculento ke ta bende pa bo, net ora bo lora asina kine busto di Kaya Betico Cruz enanan, caminda ke busto ta di Betico Cruz, einan bo ta haña Mike su garoshi para trempan, mira aki den oranan di atardi kla pa sirbi bo, mmm suculento. Mike un saludo pa bo, ke saus ku ta inigualabel. Mister Sweeper di nos amigo Jerry. Jerry Frans, si bo mes sa bo tin manera bo kliko ta hole malu, e ta hole un holo ku ta bisa, huh, che, saka mi wayami ke holo aki, amo ta koño, holo malu di bestia putri karni, ay no, laga Mister Sweeper dale un laba pa bo, shh, limpi, limpi, mira ki Mister Sweeper ta dale ku un laba, no mira ku ay, esta un holo, amo, esta dushi, mane un holo i perfume ta bin for di e container ei, loke ta Mister Sweeper labe limpi limpi. Peñamento di terenonan tambe na Mister Sweeper. Mister Sweeper ta peña tur e terenonan ku tin aki na Boneiru ku tin kasalon. Mister Sweeper ta dal nan nechi nechi para te kieto ambo. Kunuku tin ku bai, kunuku tin ku bai, pa nos planta we, pa nos por kosecha mañan. Kunuku tin ku bai, kunuku tin ku bai, pa nos planta awe, pa nos por kosecha mañan. Nos ta drenta den kunuku pa nos prepará, sera tur trankera ku nos chikuchá, pone tronkon na bòshi, kaba kima nan, hasi kunuku limpi pa nos prepará. Pa nos prepará, pa nos prepará. Nos a koba e kunuku, planta e simianan, warda riba yobida pa nan nase bon. Awor ku nan a sali, mester kuida nan. Pone tera na nan tronkon pa nan por krese bai. Pa nan por krese bai, pa nan por krese bai. Riba Baracoba nos te warde para nan, pa tur e kosecha no bai perdí. Rond den kunuku bo ta haña hopi fruta, pa ora ku nan tur echa, pa nos kita nan. Pa nos kita nan, pa nos kita nan. Hopi hende a bin yuda kòrte maishi, pone nan na saku pa nos bati nan. Nos ta bati e maishi den e pilon, kaba nos ta bencha nan pa nos mula nan. Pa nos mula nan. Awor Gartish, e number un na Boneiru den mosaiko i muebles di baño, tin mosaiko na diferente size i koló den stock. Pa abo ku ta kontratista, tin diferente hèrmènt i mashin moderno pa kòrta mosaiko di marka europeo. Krusnan na tur midí. Pa un trabou bon akabá mester usa hèrmèntnan di kalidat. Gartish tin diferente koló pa yena nachi i pego europeano na un prijs spesial den stock. I manera nos ta bisa semper, inbertí konsiente. Kumpra produkto di kalidat na Gartish Tegelwerk. Your tile and bathroom specialist. Ban tene Boneiru limpi, ban tene nos isla limpi limpi. E kwechi sushi aki se mi bon tin e dominá. E ta hasi su parti riba sushi landfill. Abo hasi di bo, solo pa tu sushi ku bo tin. Bo benta o tira den ku sushi. E bunitesa di Boneiru ta su limpiesa. Kuida medio ambiente i tambe naturalesa. Un ta importa si bo ta grandi o chikí, redusí, reusa i tambe resiklá. Awo ta ori hasi bo kos, tira sushi den koi sushi. Huntu nos ta tene Boneiru limpi, limpi, limpi. E siman aki descuento riba tur muebles di baño. Your tile and bathroom specialist. Meinta media, atardi anochi, tur caminda mi radio ta. Voz di Boneiru pa añanan largu a conquista mi curason. No ta por nada cu Boneiru y Antia ta sostene e radio fiel. Voz di Boneiru pa grandi y chikitu, e radio ki semper ta bon. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. Oyente bon tardi, bon bini den otro edicion di Trash Noticia pa awe djaluna diesun di april. Esnan di creencia catolico ta nan Semana Santa awe cu nan ta recorda henter e pasion, sufrimento, morto y resureccion di Señor Jesucristo. Na nan tambe un bon siman, na tur hende un bon siman. Spera cu tur hende ta logra cumpli cu nan deseo. Corda, bo por cumpli cu bo deseo sin ta warda yega, bo tin cu traha duru pa bo alcans'é. Cu trabao duru nos ta logra tur nos metanan. Nos ta anuncia cu awe nos lo bay tin den nos programa conversacion riba henter e asunto di desaroyo di prijsnan riba nos isla cu ta subiendo. Nos tur sa e motibonan, pero tambe e parti di con gobierno tin cu atende cu henter e asunto di prijs aki, banda di naturalmente nos mes mester ta consciente con nos ta handle nos sèn, Yona, mi referi na Yona, pero nos ta bay papia cu nan. Pero prome ke esey nos tin un invitado special den nom den nomber di Jimmy, no? Jimmy Abdul, cu ta su nieto di nos gran. kompañero sindikal Ewald Abdul ku kier a kompartí ku nos kon e ta eksperensiá henter nos situashon sosial aki riba nos isla den relashon ku preisnan tambe ku ta wòrdu pidí kas pa otro kosnan. Nos kere yama Jemmy bon bini i tur hende sobrá tambe bon bini. Ku Jemmy nos ta hiba e kòmbersashon na hulandes debí ku e ta sinti ku e por ekspresá su mes mas mihó na hulandes pa asina e splika su banda. Kaminda nesesario nos lo tradusí esei na papiamentu p'e. Jemmy, goeiemiddag, wèlkom bij ons. Dankjewel. Wie is Jimmy? Jimmy is een jongen die vijf jaar geleden terug is gekomen naar het eiland. Sorry dat ik het in het Nederlands doe trouwens, maar ik kan me beter uitdrukken. Dat heb ik net aangegeven. Ja, ik hoorde het. Goed zo, dus je begrijpt wat bent wel goed. Goed zo. Ja, dat wel, maar het is, ik vind het altijd heel lastig omdat ik altijd mijn woorden aan het zoeken ben. Oké. Um, ja, ik ben momenteel uh, eh, ZZP'er. Ik ben hier begonnen in het onderwijs op de SGW. Um, ja, en uh, ik zat toevallig vorige week eh, met mijn oma te praten over de situatie op Bonaire. En hij vroeg, uh, hij heeft me uitgenodigd om mee te komen om ook mijn uh, kant te vertellen als zeg maar iemand die terugkomt naar het eiland. Heb je, heb je al eerder gewoond op het eiland? Ja, ja, ik heb hier van 94 tot 99 heb ik hier gewoond. -huh. met mijn familie toen, mijn vader en moeder. Wat? En ik ben zelf teruggekomen. En wat heeft jou aangetrokken om naar Bonaire terug te komen? Ja, de drang bleef eigenlijk altijd wel bij mij, uh, of het eiland bleef altijd trekken. Toen ben ik, in, ik ben 15 jaar niet op het eiland geweest en toen in 2016 toen ben ik eindelijk weer een keer op vakantie gekomen, ook om mijn familie te zien. Okay. Ja, en ik ben meteen weer verliefd geworden. Ik bedoel, het is een prachtig eiland en de, de manier van leven en de cultuur, dat, dat spreekt mij gewoon heel erg aan. Dus ja, dan was de keuze heel snel gemaakt. Maar je ontmoet een heel andere Bonaire dan in 1994? Uh, ja, er zijn inderdaad heel veel, echt heel veel dingen veranderd. Maar ik ben wel van mening dat de kern van Bonaire nog steeds hetzelfde is. Kijk, er is een, het eiland is gewoon niet meer wat het was. En zeker qua drukte en uh, veranderingen. Bonaire is gewoon met zijn tijd meegegaan. Maar ik denk wel dat uh, de essentie van het eiland nog steeds hetzelfde is. Dus, dus dat je hebt de Bonaireaan weer, weer tegengekomen? Ja. De echte Bonaireaan. Ja, en mijn inner Bonaireaan ook, zeg maar. Dus dat is een beetje de, de dingen. Dan is de, de volgende kernvraag. Bonaire is inderdaad, heeft zich ontwikkeld. Meer mensen, meer drukte, meer gebouwen. Uh, maar de Bonaireaan zelf, die, de kwaliteit van leven, de levensstandaard. Wat is, heb jij daar een mening over? Nou, ik zie wel dat de levensstandaard echt keihard achteruit gaat. En ik denk ook dat, uh, zeker gezien, uh, als je nu naar de afgelopen twee jaar kijkt... en heel veel mensen geven de schuld aan corona, maar er zijn natuurlijk ook andere omstandigheden en beslissingen die politiek genomen worden, waardoor je gewoon ziet dat mensen gewoon steeds minder hebben. Of althans eigenlijk hetzelfde bedrag krijgen, maar dat alles zoveel duurder wordt. En dat is ook in mijn eigen situatie zie ik dat nu ook. Dat... Is dat voor jou te bevatten nu jij weet dat Bonaire in 10-10-10 een integraal deel is geworden van, Bonaire, van het Nederland, sorry, vallende onder artikel 1 grondwet? Mm -hmm. Uh, dezelfde centrale regering, kabinet Rutte 4, dezelfde Staten-Generaal, Eerste en Tweede Kamer die ons vertegenwoordigen, dezelfde onverdeelde nationaliteit, we zijn allemaal Nederlandse burgers, maar er toch grote verschillen zijn tussen de Europese Nederlander in Europa, of in Europa, mm -hmm. dan de Caribische Nederlander in de Cariben. Kan, nou, je, kan je dat volgen, kan je dat snappen? Ik durf zelf wel te zeggen dat ik uh, vind dat uh, de burgers van, van de eilanden, zeg maar, de, niet per se dezelfde rechten en plichten hebben als Nederlandse burgers. En dat het eigenlijk uh, dat we er een beetje bekijkt zijn afgekomen in, in 2010. Want het is gewoon, ja, we hebben heel veel van de, van de plichten wel, maar heel veel van de rechten niet. Nou, één, één, één motief zegt men. Het, uh, gelijk, eerst artikel 1 zegt gelijke gevallen moet je gelijk behandelen, ongelijke gevallen moet je ongelijk behandelen. En mm. daar gooien ze het op dat, ja, wij, wij leven in een andere omgeving, we hebben een ander klimaat, we hebben een andere economische structuur, uh, onze ja. geografische ligging is anders, we zitten in een, in een andere regio en dat daardoor wel differentiatie nodig is. Ja, maar, je kan niet één op één alles hier zetten. Ja, maar moet die Is dat te begrijpen? Uh, ja en nee, want ik heb dan wel zoiets van... Het is, als er differentiatie moet zijn, uh, dan is dat oké. Okay, maar waarom moet het dan negatief uitpakken voor degene die hier woont? Dus jij, jij zou zeggen differentiatie wel, maar nooit in het nadeel van de burgers? Nooit in het nadeel van de burgers. En ik denk ook dat er heel slecht is gekeken naar hoe de situatie op de eilanden is. Ik bedoel, ik denk als je... Um, vanuit Nederland hier uh, niet een week op vakantie komt en alles even komt bekijken, maar echt gewoon een tijdje woont en ziet hoe het leven hier is en ook hoe duur het leven hier is. Ja, dat, dat, er, dat je eigenlijk geen argument meer kan maken om te differentiëren, zeg maar, naar het minimum toe. En dat mensen hier gewoon echt ja, van een habbekrats moeten leven. Ik bedoel, zeker gezien de vangnetten en dergelijke hier ook wel te wensen overlaten. Dus, dus de sociale voorzieningsstelsel die in Nederland is, die hebben wij niet één op één hier. Nee. Maar we zien ook dat het systeem dat in Nederland gebruikt wordt, bijvoorbeeld om uitkeringen te geven, noem even de AOV, bij jullie, dus of in Nederland AOW, is dat normaliter 70% van het minimumloon. De onderstandsregeling, idem dito, bij jullie, bij, of bij jullie, in Nederland is dat Ja, je de mag jullie bijstandsregeling. zeggen, Bij de bijstandsregeling, bedoel ik. Maar hier durven we niet, de staatssecretaris gaat zelfs zo ver, die zegt als ik het 70% maak, dan neemt het de prikkel tot werken af. Ja, maar wat is dat voor onzin? Ik bedoel, dat Oh, is een goed zo. beetje te zeggen dat mensen zeg maar niet willen werken. En dat ze in wezen dus Luie mensen. maar achterover gaan zitten om geld te vangen. Ik bedoel, niemand wil van een minimum leven. Ik bedoel, het is ook in Nederland, het is geen vetpot. Nee. Ik bedoel, als je van die voorzieningen gebruik maakt, dan is het nodig. En dan is het niet zo van ik vraag een uitkering aan omdat ik niet wil werken. Althans, dat is mijn... De ombudsman noemt die motieven, die altijd, die ook argumenten onzin. Gooit er een schepje bovenop, zegt drogredenen. En iemand anders die heeft het over de assenpoesterbehandeling. In je eigen huis als een vreemde gebruik. Ja, nou ja, ja, daar kan ik, daar zit een kern van waarheid in. Dat kan ik niet ontkennen. Dat kan je ook, oké. Nou, maar laten we dus nou even gaan naar de feiten. Wat constateer jij dat je zei, nee, dit heb ik niet kunnen bevatten dat dit zo allemaal is op het moment? Nou, wat mij voornamelijk verbaast is dat zo en zo wat betreft woongelegenheid, dat het echt heel slecht is op het eiland. En zeker ook, zeg maar, dat de prijzen, de af, ja, dat is dan wel iets wat met corona enorm is gestegen, maar dat dat gewoon bijna niet meer te betalen is. En zeker als je kijkt, zeg maar, want als ik mag vragen, wat is het minimum zit rond de Minimum is 14? 1045. Ja, nou ja. Minimumloon, hè? Ja, ja. Nog niet het minimum bestaan, maar minimumloon. Ja, nou, als ik kijk naar mijn... Ik heb hier een appartement wat ik gewoon moet huren, zeg maar, omdat er eigenlijk weinig beschikbaar is. Ik betaal $900 voor een appartement met 2 kamers. En een badkamer en een hele kleine tuin. Want ik heb 2 honden, dus dat maakte het ook heel lastig om Heb je gezin? überhaupt, nee, geen Oh, gezin. geen gezin, Dat is, alleen ik. Nee, maar voor de rest was er geen mogelijkheid. Want de studio kan ik niet in, want ik heb huisdieren. Dus dat wordt niet geaccepteerd. En dit was eigenlijk het goedkoopste wat ik kon vinden. Ja, en als ik dan een beetje zit te kijken op Facebook en dergelijke, waar de meeste huizen worden aangeboden, ja, je vindt eigenlijk niks meer onder de $700. En dan zit je in een vierkante schoenendoos een beetje. En dat ik me dan afvraag, als je dat moet betalen per maand aan huur, hoe kom je dan rond, zeg maar, zeker gezien dat de benzineprijzen stijgen, elektriciteit, het noem maar op. Alles gaat omhoog. Het is bijna niet meer, of ja, het is gewoon niet te doen. Het is Dus dat betekent, je dwingt de mensen in om in armoede te leven? Ja, nou ja, je houdt de armoede in stand op deze manier inderdaad. Want Zelfs er is vergroot het zelfs. Ja, ja, maar het wordt, het, het blijft, het verspreidt zich natuurlijk als een olievlek een beetje uit. Want op het moment dat jij een tegenslag krijgt, ja, dan zit je met, dan kom je er eigenlijk niet meer uit. En dan zit je meteen weer, zit je onder dat, ja, dan kom je onder, ver onder het minimum. En ja, ga dan maar eens proberen om te overleven. Dat Heb je ook even bekeken wat de onderstandsuitkeringen zijn? Nee, dat $500. Ja. Per maand. En Ja, tenzij sommigen krijgen een toeslag, omdat ze dan blijvend arbeidsongeschikt zijn. Maar de normale onderstand is 522 dollar per maand. Dus dat is ook niet Nou, laten we het ruim nemen. Stel, je kan een appartement of een huis huren voor $400. En dat is Sociale woning. Een sociale woningbouw bijvoorbeeld. En je krijgt $500. Hoe ga je van $100 hier op het eiland rondkomen? Precies. Dus jij denkt dat de en dan is dan de grote vraag: is het politieke onwil vanuit Den Haag? Is het gebrek aan kennis van onze situatie? Waar weet je dat dan? Ik denk Want er zijn rapporten gemaakt door Regioplan, door Nibud. De ombudsman heeft dat aangekaart. Verleden week heeft nog een keer de College van Rechten van de Mens dat aangekaart. Advocaten hier die vechten tot in het gerecht voor een betere behandeling. De vakbonden zijn opgestaan. Individuele mensen die klagen elk jaar. Maar kennelijk is in Den Haag geen oor naar. Ja, ik ben bang dat het een beetje ver van mijn bedshow is. Dat ze, ik bedoel, het is, het is heel makkelijk om een probleem te ontkennen op het moment dat je er niet dagelijks mee geconfronteerd wordt. En dat is wel, denk ik, een heel groot ding. Dus de vraag is het onwil of gebrek aan kennis? Ik denk een combinatie van beide. Ik denk zeg maar, wat ik ook zeg, als we dan. Ik las laatst een artikel over, ik ben even zijn naam kwijt, maar die hier was geweest en die terug gaat naar Nederland en zegt dat het wegenstelsel hier fantastisch is. En dat we hartstikke goed aan de weg aan het timmeren zijn. Terwijl ik vorige week twee keer mijn band lek rijd, zeg maar, in Belnem. Dan heb ik ook zoiets van, ja, weet je, dan ben je, dan, of je wordt iets voorgeschoteld wat niet de werkelijkheid is. Of je ziet het en het is een beetje malice. Dat je zoiets hebt van, nou ja, ik vind het... ik ga een wit voetje halen in Nederland... en ik doe alsof het daar mooi weer is. En dat is een beetje... Jij zegt misschien te ver van mijn bedshow. Ik probeer dus te achterhalen. Ik zeg politieke onwil. Want hoe anders kun je als Nederland verklaren, zo'n rijk land... dat je tussen haakjes in je achtertuin dit soort situaties nog handhaaft? Ja, kijk... Zijn we misschien politiek niet interessant genoeg voor hun? Nou, dat denk ik. Ik denk op het omdat er zeg maar ook weinig ophef in Nederland over gemaakt wordt. Met name ook zeg maar door de mensen die in Nederland wonen. Want laten we wel wezen, veel mensen weten niet van de situatie hier af. En ik denk dat er ook heel weinig aandacht aan gegeven wordt. Als ik kijk naar mensen in mijn omgeving in Nederland dan, zeg maar, dat ik zei van ja, nee, ik heb op Bonaire gewoond en ik ga nu weer terug naar Bonaire. Dat eigenlijk, ik denk wel 30 tot 40% vraag, Bonaire, dat is toch onderdeel van de Antillen? Van nee, we zijn tegenwoordig onderdeel van Nederland. En die weten echt begot niet wat er in sowieso niet wat er in 2010 is gebeurd. En ik moet zelf bekennen, ik wist dat eigenlijk ook niet zo goed tot ik terugkwam op het eiland. Want ik kreeg het natuurlijk wel uit de Nederlandse media mee, maar dat, ja, dat is Dat echt een spreekt, dat leefde niet. Nee, het leeft niet. Dus ja, dan wordt het heel lastig. En het wordt alleen maar kijk, het wordt alleen maar groot in het nieuws gebracht in Nederland als er iets gebeurt in Nederland wat betrekking heeft tot, zeg maar, de eilanden. Dus dat, ik weet nog in de jaren 90 dat Curaçao, zeg maar, jongeren naar Nederland stuurde die daar dan het criminele pad op kwamen of gingen en dergelijke. En dat wordt ineens heel breed uitgemeten. Maar de sociale situatie hier, dat Dus een van de mensen punten zou boeit het niet. kunnen zijn dat meer bekendheid van de situatie in Nederland terechtkomt. Ik denk het wel. Gebruik maken van de Nederlandse media. Ja, ik denk dat dat een hele goede stap zou zijn. Dat er in ieder geval aandacht wordt gevraagd voor de situatie, met name de schrijnende situatie van de onderkant van onze samenleving hier. Want het is echt, ja, ik bedoel, mensen in Nederland, begrijp me niet verkeerd, in Nederland is er ook een hele grote groep Ja, mensen tuurlijk, die die het armoede leven, ja. moeilijk hebben. Maar de sociale vangnetten in Nederland zijn dusdanig geregeld dat er uiteindelijk wel hulp voor die mensen is. En ik heb een beetje het gevoel dat dat hier, ja, dat er dat gewoon niet is. Of in het ieder geval op zo'n manier geregeld dat mensen er bijna geen gebruik van kunnen maken. Kunnen maken, ja. Er zijn een heleboel wetten die dus hier niet van toepassing zijn. Als jij dus een advies zou kunnen geven of willen geven aan, zeg maar, en dan gaat het uiteraard naar onze heren politici, die vertegenwoordigen ons per slot van rekening. Naast dat de mensen kunnen opstaan en manifesteren en kranten schrijven, alles van die aard. Maar uiteindelijk zijn dat politieke besluiten die genomen moeten worden. Wat zou je ze aanraden? Ja, om gewoon de problemen is niet onder het tapijt te vegen, maar gewoon echt is gewoon aan te kaarten. En ook heel, heel duidelijk met voorbeelden te komen waarom mensen op dit moment gewoon geen mogelijkheid hebben om uit die situatie te komen. En ik denk dat er gewoon een hele bubs geld deze kant op moet, zeg maar, om deze mensen, om in ieder geval de situatie te veranderen. En ook gewoon heel goed te gaan kijken naar hoe bouwen we een sociaal vangnet voor de ondergrens van de bevolking op. Zodat in wezen, zeg maar, iedereen gewoon hier wel de kans krijgt om gewoon een normaal bestaan te hebben en niet Als we dit niet aanpakken, hoe zie je de toekomst van Bonaire? Ja, het wordt alleen maar erger, want alles wordt duurder. Als we nu kijken naar het afgelopen jaar. Ik ben sinds januari 2020, zeg maar, is mijn stroom met... Of ja, iedereen stroom volgens mij. Maar met iets van 46% gestegen. Nou ja, ik bedoel... Aan de andere kant de inkomsten met nul. 0. Ja, nee, maar dat Dus het blijft... gat wordt groter. Het gat wordt groter en ik merk het nu ook. Ik bedoel, met stroom en met benzine, zeg maar. En met de goederen, zeg maar, in de winkels nu. Het is allemaal gestegen in de afgelopen 2 jaar. En mijn salaris is nagenoeg hetzelfde gebleven. Dus wat dat betreft... Denk je dat dit kan leiden tot sociale onrust? Ik denk uiteindelijk wel. Ik, ik bedoel, op het moment dat het langer doorgaat en mensen hebben gewoon echt geen, geen, uh, geen uitweg. Geen uitweg, ja, dan leidt dat tot, uh, tot grote ontevredenheid en uiteindelijk inderdaad tot onrust. En daar nou, ben ik uh, wel een beetje bang voor. Moet ik Precies, en dat hoeft niet als we te, tijdig de zaak ja, ja, maar over hoeveel mensen hebben we het, weet je wel? Ik bedoel, we hebben, de, we hebben zeg nou, maar... De, de, de regenplan heeft het over 40% van onze bevolking. Dat betekent, ja, maar, als we uitgaan van 20.000 man, dan zitten 8.000 mensen in. Ja, maar dat bedoel ik. Maar ik bedoel, zelfs al neem je zeg maar de hele best, al neem je de ja, hele best, het aantal be bewoners de schaalgrootte, is, is kleiner dan menig dorp in Nederland. Ik bedoel, en dat kan ook, weet je wel. Dus dan heb ik zoiets van, als het om zo weinig mensen gaat, doe daar gewoon wat aan en pak het gewoon een keer goed aan. En weet je wat mij ook opvalt is, wij, wij dragen bij een landsgas, rijksgas, met bijna 160 miljoen aan belasting. Ja. Dus aan winstbelasting, inkomstenbelasting, invoerrecht, accijnen, bla bla bla. Dat groter is dan menig gemeentes vergelijkbaar in Nederland. Ja, we krijgen Want er alleen kennelijk minder mensen terug. denken dat we het hier als een gift krijgen, maar we betalen ook voor. Het is Ja. onze contributie in die, in die rijkskas. En we krijgen alleen minder terug. De andere Precies. kant op. In die Ja. zin van, eh, het wordt niet gelijk verdeeld. Nee, nee dat, uh, dat is echt wel een probleem. Dus dat, uh... Nou, ik, uh, had je nog iets willen vertellen van... Nee hoor, ik ben, uh, ben helemaal oké. Okay. Ik denk Ja. dat ik mijn, uh, mijn verhaal heb kunnen doen. Dus Prima. Nou, dan bedank ik jou. Dan kan ik verder met de heren die ook hier zitten. Ik wens je sterkte. Dank je. En uh, onze deur staat altijd open als radio. Als je iets wil, kwijt wil nou, naar het publiek toe, ben je altijd welkom. We ontmoeten elkaar bij die demonstratie. Sorry? We ontmoeten elkaar. Bij de demonstratie. Ah, ja, inderdaad, de manifestatie. Ja. Nou, dan bedank ik Jimmy. En die gaat er langzaamaan zich uh, verwijderen vanuit de studio. En dan ga ik door met onze mensen. Wati, bon tardi, bon bini. Ewald, bon tardi, bon bini. Wati mi dilanti si ta como un ciudadano, pero un ku experiencia pa loke tabata trata eh, parti di formashon di prijs riba nos isla, control di prijs riba nos isla, no solamente prijs, pero otro eh, aspektonan di nos ekonomia. Ewald, sindikalista, eh, tambe hopi aktivo den un di e gruponan di preshon, gruponan di control ku ta Fundashon Tienda pa Konsumidó, ku tabata kontrolá prijs i duna informashon na pueblo unda ta mihó kumpra kon wak e fechanan. Rumannan, nos ta sinti ku ya tin e kuminsamentu di aña aki, a mi a mira un rato asina eksplotashon, dus eksplosie di prijsnan riba nos isla den tur sentido di palabra. Prijsnan di produktonan normal, prijsnan di produktonan básiko ta subi. Eh, m'a mira fundashon ta hasiendo su trabou, nan a bai den wikènt na un un supermerkado konosí, nan a mira tres prijs a subi ku ta di produkto básiko etcetera etcetera. Mi ke kuminsá ku ku abo Wotty. Tin hopi hende tin no tin komprenshon òf komprendimentu total di asuntu di formashon di prijs. Prijs den un pais, no di Boneiru so. Ken ta esun responsabel p'e? RNO, gobièrnu. Mi? Bo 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 muchu leu. Si. Gobièrnu ta ta esun ku mester atendé asuntu di prijs. Anto ora mi papia di ku gobièrnu atendé asuntu di prijs, bo ta papia di tur prijs? Si, tur prijs. Ata prijs, prijs wet best. Si, ke men pa hende no, pa hende nan komprendé. Wak, ami ta komprendé, mi ke pa nos hende ei komprendé Wak, bon. si e kos bai kontra algemene belang, nan mester grijp in, bin ku maatregelennan. Si e ta para duidelijk den e. Ke men no ta solamente prijs di makuto. Tur prijs, tur prijs. Tur prijs. Tur prijs. Ke men un hòmber ku ke bende outo. Tambe mester E prijs. hòmber ku ke bende televishon. Tur. E hòmber ku ke bende un aparato di feita. Tur, tur. Tur gobièrnu por Por handle. influensiá. Si, logisch. Kon e ta yega paso e ta e ta bai ora ei pone tiki brutu e ta bai liña rekta kontra e filosofia di un merkado liber. Bonaire no tin merkado liber nunka. Ramoncito bin ke kos ei na 2000 mi tin e papelnan aki tur. No, no, dal bai, no papia bo. Mi tin e papelnan aki. Mi mustra bo nan. Ate kos aki. Lesa aki tras. E pidi riba. E prijs ta, mi ta pasa den papiamento pa esnan comprende. E prijs ta maximo for di 2002 no ta wordo calcula mas door di DEZA den e tempo ey y stipula door di BC pasobra nan a bin cu vision nobo di un economia liberal di e diputado di aquel entonces señor Booi. Segun e persona ey e proceso pa stipula prijs maximo no ta necesario pasobra economia di Boneiru tabatin mas beneficio den un sistema economico cu ta regula su mes, entre otro pa stipula prijs. Cu otro palabra, el a el a bay for di e punto di bista cu mercado. ta regulá su mes. Un merkado chikitu, un merkado chikitu no por regulá su mes, no. Anto bo mira aki. Ki advis ta? Ata e BC nos ta hef aki. Na 2008 e koneitura bai prullenbak. Pero nun gobièrnu ka sinta. Ok, na 2008 ta bon pa nan komprendé. Ata e firma nei. Mester herintroduseer e. Sí, mester reintrodusí prijsnan máksimo, duna JAZ instrukshon pa stipulá prijsnan máksimo pa produktonan di primera nesesidat. I amplia nan. I amplia nan. I laga nan wòrdu publiká. Ok. Ke men 2008 ta duna gobièrnu bèk e outoridat pa atendé ku. Sí, pero nun gobièrnu no ta para. Nos a traha advis, a traha advisnan aki di uitbreiding. Ku tur e produktonan ku uitbreiding ku tur kos manda. I nunka no a sosodé. Ok. Ta bon pa e nan sa. Máxima prijzen pa loke ta trata produktonan pa tantu por mayor komo por detaye. Ta dis pa mi duna algun ehèmpel pa nan komprendé. Ta papa, 7% e prijs, esei ta ganashi no? Bo tin mas? Esei ta groothandelaar, kleinhandelaar. Ke por gana 7% máximo yo i detaye 11%. Pas di djente 15, mayo 20 detaye. Papel i wc 15% pa groothandelprijs, 20% pa dje. Berdura den bleki den pochi 10% ku 15, salmou den bleki 10 ku 5, etcetera. Ok. Buiten dje tambe nos a bai te hasta na. Dor ki nan ta prijs di makuto ta tur kos. E prijs di makuto preso ku nos a brei uit no. Si a brei uit. Mira kuantu kos a bien Si soseshi ok. Te nos a bai e esaki ta esunnan di e makuto. Ah di esunnan di makuto. Lechi, pan e koning, arroz. Tambe ku su prijs a su tras, kofi, te. Ku nan ganashi. Maria funchi. Si tur e kos Ok. Basiko kon e. Ok. Anto aki nos a bai. Te nos a bai no mira tur e kos ke nos a hasi bro. Ah a bai na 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 parti di pies di auto tambe material di konstrukshon. Tur a wòrdu traha den un advis pa gobièrnu. Pero ora e kos aki bai a bai gobièrnu ta sali e zogenaamde. Sabinan di. No no e verenigingnan di supermerkadonan ku nan ta kontra. Nan ta bòme. Anto gobièrnu ta bira. Ok. Let me start con Con aki tur. Nan ta trommel op un par di hende ku tin comercio, comercio laga nan firma, firma ku nan ta bai kontra koi. Sí. Ata aki ta Anto lugar esaki. Ok, anto ora, ora ku nan hasié ota nan derecho di bai kontra, nos por kite. No, no, gobièrnu mester bisa no. No, mester bisa, no, loke mi, ta bon ke mi a bisa, ta nan derecho di bai kontra. Pero ta gobièrnu ta esun ku ta tuma e ultimo, ultimo desishon. Pero gobièrnu ta tum'é, paso Un esta den campaña nan ta pasa esaki ainda no. Awor si nos a si e ta bin un beki. Awor si nos a traha un lista así di laga pueblo bisa nos kele bo ke bo ki bo ta kere gobierno na tua. Ya. Yo sa ta nos mester mester a pone forsa como Si si pueblo. no como como sindicato bo Si, tin pone forsa si. hoor. E con aki tur tey. Ta wordo mester wordo ehuta. No como digo. Anto pa tur zekte nan daven cu iso move. Move. Ok. Ke men bo ta sinti awor aki ti e wild wild west ku tin aki ta debí ku gobièrnu no a asumí. No, gobièrnu ta nonchalant, nan ta nonchalant, nan tin miedu di tuma nan responsabilidat. Esei ta tur kos. Ata wei aki ta kon ei ta ei. O pakiko nan tin miedu? Segun. Kuminsá kampaña nan nan ta haña di Jan en Pieter Keesom. Sí, bo, ok, nan a pèrdè elekshon, pero nan a bisa un bon lider no mester ta populista, e mester hasi kos ku hende gusta so, e mester hasi kos ku bia ku hende no gusta. P'esei bo ta un bon lider. Basta bo hasié pa interes general. Error mi su move riba e kos manera bus di taxi kos aki. Ora mi bisa nan tene ki brothernan boso mester uni huntu bay gobierno. Gobierno no ta bin pa abi ta subi e pa no boso mester ku un body na gobierno bisa kita problema nan ta hasi berekening nan ta subi e prijsnan facil pero nan no kisa hasié. Ewald, Bo a tende kiko ta gobierno su responsabilidad, kiko no sosode, awor nan ta manda abo bay ke makutu, manera bo a bisa semper den un cabana y cu e awa yena den dje bo bibe laman. Pasobra awor bo ta bay bringa un cos cu bo tin un cos para bo tras pa bek bo up di ora bo ta den fundacion. Oyentes nan bon tardi. Nochi masha danki ku mi ta den e programa aki. Ami lo por papia durante ku mi a traha pa Fundashon Tienda pa Konsumidó. E problema aki ta fásil pa solisitá, pa solushoná. Pa motibu, durante ku mi tabata funshonario di Fundashon Tienda pa Konsumidó, M'a laga fundashon dirigí un karta na gobièrnu di Boneiru, dus gobièrnu ehekutivo, kaminda m'a proponé pa introdusí un prijsstop di seis luna, laga tur ser ku handhaving, hygiënische dienst, inventarisá tur e 45 supermarketnan ei pa loke ta nan prijsnan. 45 nos yega? 45 supermarket tin. Dus tin minimarket, supermarket, pero en total ta 45 durante ku ami ta tei mi ta kòrda. Si por a bin mas mi no sa. Anto nos a papia e kos ei tambe ku Departamento di Toezicht ku Handhaving, ku ta e úniko sistema kaminda ku ta inventarisá e makuto básiko. Anto durante ku tin e prijsstop pa seis luna, e kontrolernan Nan ta haña chèns ori pa wak kon ta bai drecha e makutu na su preisnan i amplia nan wak e supermerkado di mas barata. A base di esun mas barata, nan ta bai hasi un inventarisashon riba e makutu básiko. Kiko a sosodé? Parse ku nan a bisa ku lo no ta posibel debí ku tin e merkado liber. Anto ami no ta komprondé pasobra ta gobièrnu ta e persona òf e instansha ku por rema af e koki i sali na bienestar di e konsumidó dor di proklamá un prijsstop kaminda niun hende no por hisa prijs Durante di e seis luna ei, anto bo tin un zicht tambe. Un bista, si. Pa trese un kambio, pero e koi nunka no tuma lugá. I ya, ta gobièrnu tin e último palabra. I ta p'esei mi ta bisa, manera wòrdu tambe bisa un dado momento ku supermerkadonan a kolektá firma, nan a saka asta sierto produktonan ku E konsumidó tin mester for di den nan trashetnan pa asina buta preshon. Anto si mi no ta kiboká e tempu ei tabata na poder tabata diputado Edsel Winklaar si mi no ta kiboká tabata diputado di departamento ekonómiko. Para ratinan e ta bisa usa un palabra e komersiante los mi bisa ke tin derechi di protestá pasobra e ta bisa mi ta gana mi ta gana hopi sèn mi ta basta e prueba natural e ta tuma medida di saka produkto for di trajet por? E kos ei no por lokual gobièrnu mester hasi bai verbalisere ta gobièrnu ta manda bròder ata prijs di wet bij esaki den beibel pero ku hendenan ku ta traha mester traha kuné no ta komprondé. Pero kiko e por hasi bisa otro mi ta bestel pa ariba e funchi mas. Bo ta bestel? Esei Otro hende ta bestel toch? Sí, mi ta comprende. Pero e, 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 e vergunning que meneer... Of e, E ta, wak, ora bo vergunning ta, bo vergunning ta mará na cierto, cierto cosa. Correct, sí. E koe bo word ingetrokken toch? Na mi parecer, p'esei mi ta puntra bo. Ja, bo word ingetrokken. E poder e gobierno tin si bo ta, Natural, bo ta, no, bo ta, no. bo no ta bende cos, of bo no ta pone cos riba mercado cu mi hendenan mester. Pasobra, pasobra, entra na bo banda, e word ingetrokken. Ok, ke men tin medida ku por Tin tuma. medida ku por tuma, pero bo mester tin hendenan ku por buta kore papel si. Pasobra ku nan ta bai, nan ta bai weso. One. Bosnan ta experiencia un entrada den un un compania, ora bo tambe tabata traha ainda, caminda cu e compania ta bisa bo tende, bo di nada yasi kiden como fundacion, saca bo afo, bo no haya sosten di e dienst di gobierno. Ki a pasa e tempo? No mester benta Mi ta contento cu bo ta trece e punto aki dilanti pasobra ta tin un dado momento ta tin un hefe di departamento Alabes e tabata atendé ku higiënische dienst, e ta atendé ku abatuar. Anto dado momento mi bin haña mi konfrontá ku un supermarket ku no kier a laga mi hasi kòntròl, nan a bisa nos no tin outoridat pa hasi kòntròl. Anto mi ta kòrda mi a bai den e programa huntu ku presidente Yolanda Davelaar den un reunion ku Hendenan di Toezicht en Handhaving den e kaso aki tabata tin presente Frensel Janga, tambe un tal meneer De Jong. Anto m'a bis'é ku tende aki nos ta haña un finansiero, dus gobièrnu ta sostené nos finansieramente tur aña ku tantu sèn pa nos por sali i hasi e trabou tambe na bienestar di e konsumidó. Lugá ora mi a kere ku e manera ki ta bisa mi ku e. empresario no por nenga bo entrada. E meneer ta zwaai bisa mi ku tene ki bo por kana drenta mi kas si mi no ke. Mi di kuné tene ki no kompará. E meneer ei ta fout bezig pasobra komo miembro di Tienda Konsumidó e por drenta tur negoshi. Ta un lugar públiko. Ta un lugar públiko. Si, lugar públiko. Kas di un hende siempre por drenta. Ja. Awel, ora mi a haña e kontesta ei, anto mi ta kòrda Frensel Young asi a reakshoná bisa, No, nan tin tur derecho pa hasi kòntròl pasobra nan ta wòrdu finansiá dor di gobièrnu di Boneiru. Anto laga mi bisa bo nochi ta e koe bo ta mi saka mi konklushon, dirigí un karta pa Fundashon Tienda pa Konstrubí bisa sa bo ta keda te aki. Anto awe mi ta sintá aki den pa motibu ku tin hopi kos ta pasando. Bo por a tende nietu di mi ku ta bibando akinan kiko el a eksperensiá. Anto mi di kuné bo tin kurashi pa trese kona e di ami tin nada di pèrdè pasobra mi mes ta pasando den skual anto e pueblo un dado momento mester bai kuminsá manda señal pa Den Haag ku e koki por kontinuá. Pasobra dia pa dia nan ta bira mas pober. Anto un dado momento m'a bisa mi ta bin tòg pasobra wòrdu di laga nos dos bai anto tin hopi kos manera nan a buta 5.4 miyon disponibel pa kubri gastunan di kombustibel. Di energia. Di energia. Ami tin problema ku e sistema ku e sèn ta wòrdu repartí. E sèn ku Hulanda buta disponibel. Bo sa ku e ta wòrdu repartí kaba? Ablief? Ami sa ku e ta wòrdu repartí. Abo sa? Tende ki nan a buta un miyon disponibel pa station. Si. Nan a buta un miyon disponibel Saba. pa Saba. Te tres pa nos. Anto 3.4 Pa Boneiru. Pa Boneiru. Awor ami tin problema Ta di kon Boneiru ta haña 3.4 miyon ora ku Boneiru tin riba 20 mil habitante? Kuantu habitante Saba tin? Inshallah. Kuantu Pero si habitante tin un verdeel, Statia tin? si ku traha un verdeel so es 60 20 20. Anto mi ta 60%, haña, no? mi ta haña ku e sistema ku e 5.4 miyon a wòrdu repartí mi no ta inhustifiká. Mi no ta e evenredig, na hulandes bisa, pasobra nos ta riba 20 mil, anto nos mester haya por lo menos un diesun mil florin, un diesun mil. Euro. Dollar. A dollar, perdon. A base di nos inwoners. Si me 5 miyon, sigur bo ya caba ta tiki. Pa mi. Anto bo bay duna mi 3 mil. Paso si bo mira, prijs di gasolina subi e aña aki dos be caba. Si. Anto e ta bay sigui subi. Si. Un gas cu ta costa 45 a bay 60, ora el bira. 68. 68. 18 dollar den un luna. No, che, mi den albergue cu amo ta bisa di toezicht-handhaving, ta tin un meneer van Arnhem ta traha aki nan. E tabata secretaris di e landgebied. Gabriel. Nan ta gusta di tera no. Nan a buta e makamba, ke trombe kai Rubiani, e homber ke bai Hulanda nos kere bira hoofd di toezicht-handhaving di Utrecht. Ku ta un di e siudatnan grandi di Hulanda. Tre, amo? Ku ta tres kuartu bia grandi ku Boneiru. Bo kiko bezig ku ne? E makamba di, segun mi homber e homber den productie medewerker na traha na Hulanda bin basila aki brother. A komprende. To serio. Mi no ta duna rekonosementu nos mes No, nan ta bai, e homber es un bon puesto. Tiendo aki nan no rekonosé ni baloré. Mi sa bo ta kompartí mi opinion pa loke ta e. Pero nos bin bek riba repartishon. Bo, dus bo problema ta e repartishon entre islanan. Mi pregunta na bo ta ta, hasta e 3.4 miyon ku Boneiru hay, bo sa kon nan ta bin repartí aki? Esei mi ta, pa mi ta un vraagteken. Oké. Pasobra ta tin un tempu durante ku ta tin pandemia di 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 corona anke te ainda e ta na vigor. Anto a base di esei tambe tokante di e pandemia pasobra nan di el a tei el a bin pa keda. Nochi mi sa bo ta kòrda ku un tempu nos ta tin un keuringskaart pa traha den horeca. Sí, bo di ku pasa e e e. Tei te ainda. Pa check si bo ta infectuoso. Bo ta bon pa por traha. Awor si nan ta bisa nos bisti maskara, tene distansha, laba man. Bon ta haña ka yega momento ku gobièrnu di Boneiru mester introdusí atrobe e keuringskaart. Nada de re-introdusí den wara weta na iglesia. Pero nan a kit'é tòg? Nan a bisa na kachi. El a wòrdu kitá no. El a wòrdu kitá. Hulanda kit'é. Ku boka. En biku lei. Até ke lei, de ta de lei te ainda. Anto pe nan kuna a snack nei, nan mester tin un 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 opleiding eis, at eis por aí. Bom, por toen Jan Pieter Kees bij traden hoor kaak kos tu snack on aki toch. Bom is een kokkie van beroep of lo que sea bartender van beroep. Tana por aí. No, mi mire. Pero ma kere ku nan eliminá ese ku nan bo ta bai pasa e test na laboratorio. Edi nan kumese handhaaf, no te comprende kon aki nochi. Pero warda, warda. Mi ta comprende ki bo ke men, pero e punto ta ku ami ta lantu snack. Si. Mi ta bai pidi e permit. Si. Mi ta haña komo kondishon meneer pa bo habri bo snack bo tin ku pasa e test ku bo ta bisa aki. Pasobra nan ta aplik'é. Ok, pero no ta mi fout yori. No ta bo fout, pero ata tur kos pa atendé den lei aki, wara wet. Ok, nos tin ku trese ora e nan di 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 lei pa bin bisa dikon nan no ta hasié siendo ku ta di lei. Wak, a bin kuent di covid mester laba man. Bo ta haña Jan Piet Kees ta traha ku kuminda bròder, unda nos a bai? Un porshento ta para ei den duidelijk. Pero no tin keuring mas di di. Paso gobierno mester manda un carta bisa nan no tin atende. No comprende. Ata te wara wet, wara wet. No, mi ta mi mi ta mi ta mi ta duda den loke bo ta trese Pero tal tal bes nan sa mes ku tin wara wet. Awel lo ta bon kisa habi telefon kisa si wende di di e ta abri kaba si wende di toezicht nan ta habi ku por yama sikiera splika esei pasobra e ta serio pasobra ta ku salud di hende bo ta Salud di hende bo ta deal kuné. Si. Anto e op tigi. De opleide eisen waarvan de exploitant tegi nochi. Tambe ta bisa no. E kona tur ta skibí. Ok. Nos tin oyente lia? Bo kòrda abi e banda. Oyente bo ta na lia. Nochi, bon tardi, Eber Zaragoza. Bon tardi tambe pa bo invitadonan. Bo sa, mi ta sinta tende e homennan aki, e Walter Abdul ku e otro meneer Watty. Mi ta masha kontentu pasobra bo tin hendenan ku ta papia di nan kurason, anto ku ku prueba. E meneer Watty ta sinta ku su papelnan ta bisa tur ku nan, pero wak, laga nos ta konsiente, e pueblo di Boneiru ke mester bira konsiente, ku nos gobièrnunan ku ta tuma sèn pa kore kampaña ora ku tin elekshon ku kona aki for di e komersiantenan, nan no ta handhaf ni nan lei na kas te pa nan bin handhaf e lei pa pueblo. Bo komprende? Awor ami ta bin ku un plan aki pasobra laga nos pone Abel Zaragoza den e bobo. Wak ke tin ku pasa aki no? Situacion ta odido, tur cos ta subi. Awor dicon nan no ta bay para na Hulanda pa nos haña un subsidia e e situacion cu ta bay halto aki? Ora cu bo haña subsidio bo ta duna e comerciantenan, anto antes ta tin 10% di service charge na hotelnan, nan a kita esey tambe, pero awor bo ta buta bo ta duna e comerciantenan un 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 yudansa pa ora cu esun yega na casa bin paga. Ku e prijs a sali un ehempel shen dollar bo ta kita 10% for dje dun'e laga e paga 90 dollar so pasobra dor ku e prijsnan ta asina haltu dor ku falta di control ku falta di tur e kosnan ei awor aki bo por bai kanda controla tur kos esei ta mi opinion ta un idea. Subsidiá e supermerkado ke lugánan pa ora ku nos yega komo pueblo na kasa pa nan duna nos e deskuento ku nan ta haña subsidiá di gobièrnu. Anto e gobièrnunan ku nos tin aki tambe no tin ku stòp i kana na rudia na Hulanda. Na Hulanda bo tin ku lanta para duru riba bo pia pasobra manera ora Clark Abraham papia bon nan ta bisa e ta onbeskoppel ta kiko. No, nan mes ta strob'é di bringa na fabor di Boneiru pasobra esnan ku si ta kere ku nan no ta onbeskòp, nan ta mas onbeskòp ku klar pasobra nan ta nan ta laga pueblo di Boneiru na kaya ka vota pa nan pa nan mal funshonamentu i nan mal kustumber di tuma plaka boi mesa. Pasa felis tardi. Danki Ebert. Bon. Si ta problema aki. E ko tokante ku e prijsnan aki tin vrachtkostennan. Si. Bo bo e kompania mi a pidi na RNO nan ta support suppose si tin e vrachtkostenlijst. Of ayanan ta no mester tin e plak na muraya. Si. Mi a bai ayanan mi mes. No, no esta na departement? No, no. Na e kompania? Na e kompania. Wak nan, nan ke misleid mi. Nan na mi, mira ki nan na mi. O un esun di losse vracht ta. Mira ki nan a container nan a duna bo. A di losse vracht nan kabion. Pero nan ta nan ta traha losse vracht ainda? Ku un kai ble, no no un gono Kòrsou bin nan ta kobra bo. Si, ma keda tur kos mester bai den container. Mi no sa. E ta bin den container, pero e container prijs esaki, pero nan nan tin hasi bereken pa losse losse vrachten to. Ok, si. Dos taai na Kòrsou, un ijskast, nan tin hasi kos no. Pero nan ta nan nan esaki. O sea, nan tin no. Ha? O ta ke mester korigi nan? RNO. Dus esei tampoco no ta tuma lugar. Nada no ta tuma lugar. Tambe mi ke puntra e di RNO ken ta importeurs di carni, di lechi, arin funchi y cos ei. E groothandelaarnan. Mi ke mi ke sa ta ken nan ta. Nan mester un lista ariba toch? Tampoco nan sa. Ai no, chio. Ta der cu nan ta sinta henter dia. Ora mi reclama nan, boso mester bai field. Esei ta nan trabou. Bai papia ku e groothandelaarnan di kon e kos a bira kar asina aki. Mi pon e faktura pa nos bai ku nan. Antes boso ta daña faktura via duana? Ke? Natural si. Awor ken tama? No, en tama. Ma mira señor Levenstone a skibi un kos poko dia ku tabata direkteur di Ekonomische Zaken, señor Levenstone. Si. El a bisa ku No por sigui cu mercado habri manera nos tin, nos isla mucho chikí. Ami a bisa den reunion e den varios be nochi e nan tur ta payaso. No, payaso den circo, payaso den gobierno. O serio, den reunion mi a bisa wak e homber kere bin la bisa Hulanda la bin ke kek pa container haven na Boneiru. Mi mester aki Boneiru no por tin no por tin container haven. Boneiru kuantu kuantu bisa container e ta konsumí pa luna? Bo kere un container ku ta bin ku shen shen piko container riba dje ta bin ka ta bin ka trinta ba trinta container na Boneiru? E ta bai na Kòrsou bai dje e tin sigui ku su ruta. Bon Boneiru mester esun konan di krap normal ka krap konan buta afó. E ta faktibel. Bo kachuen? Pero ainda no. No mester subi shen piko mil hende anochi. Ai pololopo no nos lo no mire. E ta factibel. Ok. Awor, awor e cos aki ta hechos. Bo sa, abo tine na ley, abo a experienci'e den bo trabou di fundacion. Cu tin, nan yam'e un wild wild west. Kico mester haci? Gobierno mester yama reunion cu tur e instancianan. Sinta na mesa cu nan, papia serio cu nan. Esey gobierno mester haci. Bo catch? Ki abo ta pensa mester haci? Tende ki nochi. Ami ta di opinion no, awor i na inicio di e programa ba wak cierto papel cu Word a duna. cu word a entrega bo. Tambe nos ta papia di kleinhandel, su ganashi, y groothandel. Tene ki ami tin comprension cu prijs lo subi pio cu e grera cu ta tumando lugar entre Rusia cu Ucraina. Pero no por ta asina cu empresarionan pasobra tin guera tur cos a subi pasobra e tambe tin cu paga e carga for di Corsou pa Boneiru. Den bo programa bo ta tin Ben Oliano cu a bisa cu tin un barco cla na Amsterdam pa trece tur locual cu nos mester pa Boneiru. Pero atrobe E tin ku bai papia ku e stakeholdersnan, sondia nan opinion, promé ku e bai tambe pa asuntu. Laat mi konta bo e problema esei. E problema ta ku dor ku nos e dos wafnan e ta pa barku di turista, anto e barku di karga e no por duna garantia ki ora e ta yega, dus e ta bisa tene mi ta kore riesgo yega para e fondo mi por mi por mara baha mi karga pasobra tin barku di turista. Kua e barku Hulanda? E barku Hulanda si. Esei el a skibi den e karta ku e kompania ei el a publik'é. Entonces esey ta nan problema. Biniendo bek riba groothandel ku kleinhandel, na momento ku e empresario a bestel su produktonan, container a yega ku e produktonan for di Merka òf ta for di Europa, for di unda ku ta, e tin ku bai Economische Zaken ku e faktura pa e por prueba e departamentonan esaki ta e inkoopprijs loke el a paga anto via E esei ta bai stipula e prijs. E Economische Zaken ta bai su berekening e ta wak a base di e kleinhandelprijs ku groothandelprijs E vrachtkosten riba. E vrachtkostennan anto a base di e gastunan ku e komersiante a paga pa por a Haña produktonan aki, gobièrnu Ta stipulá tin preis. e outoridat pa stipulá preis. Oyente, bo ta lia. Asina ta, bro. Sí, un comentario riba boso. Abi, Loke abi. ta pasa ta comerciante, bon, gobierno ta worde dirigi pa comerciantenan. Kico ta pasa? Dia cu a bay over di florin pa dollar, ya comerciantenan a bay top, top caba. Awor ainda nan ta reclama, ta kico ta pasando anto? Mi ke men have a heart. Nan nan mester tene cuenta, por ehempel nos ta mira dozijn di huevo ta bira tres dollar. Pakico? Tres ochenta. E tabata menos cu flor dos flor dos cincuenta prome cu a bira na dollar. Awor nan a cambia tur cos bira dollar, mi ke nan ta nan ta top top caba to. Nos mester paga tino ke kosnan aki ruman. Bon? Bon. Ané ta papiando di webo. Toevallig awe m'a bishita un supermarket kaminda nan ta importá webo. Webo importá ta hopi mas mester ta hopi mas barata ku esun lokal. Kiko a sosodé? E e kai webo aki mester tin un Prijs. Un peso. Peso. E webo di Boneiru ta shete shei 30 gram. Si. Pa bo por paga e prijs. Esun di Merka, di Merka mi ta papia awor aki pasobra ta djei nan nan ta bin. Nan ta bende 681 gram. Pa dos, Blanco. pa 2,49. Pa 2,69. Ah, riba 2,69. Sun bia pasa dos e kaki de ainda. Ta tin un dado, ta pesei mi ta bisa, ta tin un dado momento un banana ku hende mester o nan ta Machi hasa ku e huevonan aki. ta kosta un diesnuebe. Aha, un banana. Un banana. Tin kaminda aktualmente ku ta yega 70, 75, e ta pasa ainda. Kiko bo ta kere supermarket ke hasi? En bes di bende un banana awor, Pa stuk? e ta bend'é pa kilo. E ta pis'é, si. Na momento ke pisa un banana mes, si ta un boke, ta lokal ke E pisa pis'é pa ta pa supermarket. Oye di bo ta lia. Kon ku bai bin e prijs di un diesnuebe a baha? Oye di bo ta lia. Sí, bon tarde, bon semana. Bon bai. Sí, mi ke hacer un corrección chiquito, ¿no? Que meneer Abdul avisa que estaba el señor Winclán que a, a comenzar con el proceso. No estaba el diputado Winclán, sino estaba el diputado Elaje con instrucción del miembro del Consejo Insular y de coalición para encaminar el proyecto AINAN, inclusive en el momento que querían nombrar a Menel Abdul como persona que estaba a hacer trabajo aquí, no, no estaba manchele como que estaba un demócrata en familia, no quería donde trabajo. Y dos veces ahí Santana para duro que hacer trabajo y hacer un buen trabajo. Y me está contento que le hace un buen trabajo también. Ah, bon. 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 Danki. No, ci tocante cu e huevo, no? Eh, pa break e prijs di huevo ta masha facil. E señora bin papia ki masha bunita ke tin un un di su compania gobierno no por tackle su compania. No ta berdad. E e señora mi mi e ta papia cos ku no ta berdad. Bo tin un compania siendo bo tin un eenmanszaak, NV of BV. Gobierno tin grip riba tur compania. Right? Anto pa bereken prijs di huevo Lokual gobièrnu mester hasi manda buska kiko ta nan gastunan pa aña, asina ke ta breken te kon aki. Mi tin gana, mi tin gana di sa kon nan a breken yega na tres ochenta nei. Ate ei, ate formula ei. Ok, abo ta, bo no ta e demas, pero e departamento tin mesun koko bo di? Tende ki Bo ta konsumí, mi ta komprendé bo, bo, bo preokupashon, mi ta komprendé tur kos, pero mi ta puntra mi mes, Ta bo so sa esaki? Abo a traha, bo bo ta un extra do. Sí. E, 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 Nan ta suppose di sa. Ok, Nan ta awor, suppose di sa. ban sali fe di punto di bista ku nan sa. Ta kita stroba nan, ta politica trobe ta stroba nan, mi sa tene, keda, keda leu fe dje kon ei. Ah, kei Pero lokual ta pasa ta, ami ta nota, e prijs di huevo nan ta bisa subi. Bo ta bin ku bo kosnan, nos a hasi bereken e wak, asina ta bereken prijs. Kuantu nan ta produsi pa dia, dozijn pa dia, bo ta dele, mal kos bo ta yega na e un prijs pa un huevo, Mal do 12 bo ta yega pe K. Despues nan ta gana die, wat e porshento nan ta gana aki? 10% nan ta gana. A bin OB, kos ei, bo ta saka e prijs fásil. Pero e prijs no por yega tres ochenta. Oise, a mi sa. E por yega tres ochenta nochi. Un, wak, e, e señor ta bisa ku e prei, e huevo di tres ochenta, ke e huevo ta subi, ta subi ku Un dòler. un dòler punto tantu, punto dos. No, mi ta kere no. Difícil. Ja, ok. Mi ta da bo punto di bista, mi ta kere ku e. Anto te ainda, mi mira e e eilandsbesluit ke wewe biba tres ochenta. E sali ainda? No. Diputado mi sabi nan ta trahando riba dje. Trahando do otro. E mester wòrdu gepubliseerd. So ta awe ta drenta na vigor? No, mi mira tres ochenta den Van der Tweele wei. Maar awe ta drenta na vigor? E no a drenta, so mi moet bai aya. Ata bo mira tres ochenta? Na Van der Tweele. Mi bai aya. E ora ta, el a drenta? E no a drenta, mi puntra e gai ku ta traha kuné, gai Martijn. Pero mi amigo, ta dos ochenta ta ta? No, e ta dos shete ocho. Ok, awor si el bai ñewe na tres ochenta, el a subi. Riba nan mes. Mi ke mira el a. Mi ta comprende, mi ta comprende riba nan mes, pero locual mi ta bisa bo, el a subi awe. E no a subi, pasobra e gai ku ta traha ku nan, e di ku mi no un tin besluit ainda. Anto kon el a pone na tres ochenta? Wak. Ilegal. El a bisa ilegal. Bo sa kiko e ta? Un misdrijf nochi. E tu zegt ku nan nan sa nan trabou. Ami ta bai mi ta verbaliseer, ta misdrijf ku e ta. Un gewoon. Awor diputado yo sa kita fo. Ke kwa ki digo? No, hey. No, mi ta pleit op strafrechtelijk. Ah, oké. Mi ta ik diputado na aki ora mi ta den kon aki no. Bestuursrechtelijk no. Strafrechtelijk mi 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 ta mi ta treit op. En mi ta kai direct bij office van justitie. Ministerie. Na je bel. Ah ja, no. Wat ik kaba, No, mi ta ora hands off. Si. No, no, ami hands nu off. Kere La bel, pero am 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 siga si because. No la kai menciona den den cual lugar. No, ta bote beste, ta bai pa ta bai pa Hands off, no, mensen mi tropo Deputado Abel bo bisabo hands off. Sí, pero ta bisa si ta si penal. En ti mester wak a pasa soy chogogo. Soy chogogo tambe, gezaghebber we bisa e ambtenaar deu reunion ku Ministerio Público, ke pasa ministerio, hey hey hey, bo ta pasa bo liña. No, no, sa minister Yolandi nan tin pag'é. Sí, anto bo minister bisa mester pag'é, pero lokual mi ke bisa ta e Ministerio Público a bisa gezag, tende bo liña, tei nan bo liña ta. Pasobra e liña ki sinta di bo. Si e shon e ambtenaar bin serka mi, bisa ku ta tin un overtreding volgens burgerlijk, sorry, strafwetboek, Abo ta fo. Sí, logisch. Ta ami di ku trato. Pero no mester trade top straf. Op tokan bij de bisnan, bos mester trade top strafrechtelijk. Ora bo ta yang ku deputado ku gezag abo nee. Oké, hoe hende bisa si bo bo trade top asina bruto, bo ta daña klima di inversion no hende bia kina man. Nan bai toch, no hachi otro ta bin toch. Esunnan, esunnan ku ke yuda pueblo ta bin toch. Sí. Hoor, pasobra nan ta senta na lugar. Ai ta tin regla nochi. Ma como digo? Esei ta e problema nos tin na Bonaire aki. Nos nos no ta trei toch. Nan tin miedu. Pasobra nos ta kore papel toch. Como como ex funcionario di fundacion mi ke sa lo siguiente. Si. Nos tin oyente. Nos tin oyente. Oyente bo ta lia. Bon tardi nochi ta Betty. Bon tardi. Bon tardi señor Abdul y Wappie. Mi ta tene nan ta papia di webo no. Mi a caba e sali cumba webo awoy. Nochi e webu ta diesdos den un kana, a saka dos, el a bira dies. Anto aki na nan tambe el a subi ku yotin. Yotin euro. Anto, anto ku subsidi no, so aki nan ta haya bu boeren a haya subsidi. Na Bonaire e yuenen no haya subsidi, pasobra ta hopi fácil pa bisa ku e webu no por subi, anto tur kos subi. Coriente subi, nan tin mester coriente toch? Sí. Awa subi, nan tin mester awa toch? Sí. Um, laat ons bisa, Transport. gasolina subi. Transport, empaquetamento, tur esei ta subi. Ai, tene ta masha fácil pa ora no tin negoshi no bisa cu cos ai. Nochi bo por a trece Idelda di di Isidel Paso tin un kos tambe no, e pagamentu di dobbel belasting na Kòrsou despues bo le bini na na Bonaire atrobe. Bo tin paga ki yama e enklare, enklare, tur e klare nai. No tin kos a subi riba Hulanda aki. No tin sa kuantu bo un bòt di zet di zonnebloem. Un bòt di kiko? Zeta di zonnebloem ku Ah, Iran, zeta, ku zeta, Iran zeta, na. sí. E chikitu no chikuta un 99 a para bira 4,97. Awor na Boneiru nos a papia e handhaving, no? Sí. Aki riba Hulanda profeshonal organisá aki una handhaving nan ta pa nan kana mira na tur e lugar Surinam nan ku chinesnan Ku tur. Tabata tin, mi ta menshoná e nòmber pasobra nan ta paga mi kasá i cosa. E supermerkado di mas barata riba Hulanda aki, mi a bai kumpra, mi a konta ku nan shete pida ko 26 euro. Ya. Cosa subi. Bo, ok, pero Betty, nos ta purba, nos ta purba wak kon nos ta atendé ku e punto, e problema ku nos tin aki awor aki. Esei nos ta purba saka afó. Sí, pero aki o aya e problema ta hisa tin ku hisa salario i onderstand i tur kos di hende paso kos ta birando karo, anto e ora ei kiko e negoshante mester hasi? No, pero wak, e punto ta, bet, ok, laga no, laga nos sigui, nos ta splika bo, e idea no ta ku nos ta bringando pa nos subi, ta bai pa e subi den forma korekto. Esei ta e, e, e Ah, lucha. subi na forma korekto, ok. Si, bon? Wak, Danki, Betty. Ten nos ten, nos ta yama nan na kantoor, nan tin trese tono benodigdheden pa nos, ki e gastunan ta. Pasobra ken tabata ta, ta homber ku ta deal pa nan, e ta waarneming ku secretario, Nolly Oliana. E ta bin ku su paparazzinan duna nos su kos, nos ta hasi nos berekening fásil. I nan ta subi, si mester subi, ta subi. Mi subi, ta subié. Pero abo bo yega bisa mi ta subié ku gobièrnu o sin gobièrnu. Tok kino bezig kuné anto? Ma komo di? Aki no banana eiland, tok tin regla. Si nos tin banana, e banana lo ta menos ku 19. Kon ta bai? Ami loke mi ke sa komo eks funshonario di fundashon, ami ke sa pa departamento higieniko alabes Toezicht ku Handhaving publiká nan relato kuantu produkto nan a konstatá ku a kaduká den aña 2020 ku 2021 pasobra pa loke ta aña 2021 for di promé yüli Pa 30 di desèmber Fundashon Tienda pa Konsumidó a konstatá 211 produkto ku a kaduká ku no a yega landfill tampoko. Den nan ta tin karni tambe? Mi no sa pasobra No, eso loke bo sa kontrolá. informashon ku mi a haña 211 mi nan. Nan bisa, nan spesifiká ki sorto produkto. No. So na Kòrsou nan hay un 10.000 kilo di karni kada aña. Anto aki aki tur karni ta bon? Bo ta kere ku ei? Lubida. Kende bosan ta boga dos kos pa saka for di e programa wi. Un control severo Severo. pa loke ta trata ley, pa loke ta trata tur loke di prijs, pasobra esey ta e unico ku bo por proteha e E pueblo consumidor. humano. Ok, y di dos, gobierno mester sòru atende ku su responsabilidad pa loke ta trata formulacion di prijs. Ku si, right. Esey ta e dos Un mensahenan. kos nan mester hasi anto, no hinka kos aki den kashi. Ok. Anto no no ehuta nan. Ok. Mi kier a gradisi bosan inmenso. Nos lo bini mas paso e dianan pa sigui duna informacion riba esaki. Pa e pueblo mes papia ta bira mas hopi. Shownan te mañan ku Dios ke. Mañan nos lo tin un zoom for di Hulanda atrobe. Te mañan ku Dios ke. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana.